Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min a hmasa bik thangṭhat in um ko seh. Tuzaan nan sinah thawngṭha biatak chimh khawh dingin thluachuah ka co i Bawipa sinah kai lawm. Cun caan pek in thawngṭha ngaimi nan dihlak cung zongah lawmhnak biachim ka duh. Cun Pathian tu nih nan thinlung, nan ruahnak, nan nunning a bia thawng in siseh, Thiang Thlarau rianṭuannak in siseh, Bawipa tu nih in thlen piak ko hna seh. Tu nan Khrihfabu hi live special nan thlah i nanmah lawng si lo timi khi na van theih ko lai ka zumh i global pulpit hrawmchan kan si le nanmah Khrihfabu nakin maybe ka ti bia si Khrihfabu dang pawl a rak hlawhpimi zong a si kho men. Zahan in nan lai thlami ka van share i ka bih ta ṭhan i minung thong nga cung in an rak zoh rua le cu lakah hin nanmah Khrihfabu nih pazeizah nih an rak zoh cu ka thei lo. A tuahtu cu CCBC, a hlawktu cu miphun dang, khua dang, bu dang siseh si ahcun cu bantuk na si ahcun a ṭha ve ṭhiam ko. Mission rian ṭuan kha si mu. So cucaah hin tuzaan zong bia ka chim tikah hin nangmah pakhat te nanmah bu pakhat te ca lawng hi a si lo. Zumtu a simi paohpaoh Lai holh in thawngṭha a ngai khawhmi paohpaoh Lai miphun vialte caah huap in ka chimhmi a si timi kha na lung chungah i fian seh tiah kan duhpiak. Na sining na a van i khen sual si ahcun e Bawipa nih kan sayapa hmang in pei a hmurka hmang in pei keimah ka sining pei Bawipa nih a ka tongh cang ko hi ta ti zong in nun sersiamnak tu ah rak hmang te ti zong sawm cia kan duh. Thlacam bu tein thawngṭha rak ngai cio ding ah sawm kan duh hna. Tuzaan thazaang pe kaa timhmi thawngṭha a tlangtar bantuk a van chim ahcun a har bikmi zumtu camipuai pahnih kong kan cawnpiak lai. A har bikmi zumtu camipuai silole Pathian sin i a rami hneksaknak maw thlarau lei ca i hneksaknak a har bikmi zumtu paohpaoh nih kan hrial khawh hnga lo dingmi hneksaknak phun hnih ka van chim lai. Pathian sinin zeidah si hnga aw tiah rak ruah cia te ko. A har bikmi zumtu camipuai tiah khan a tlangtar in van ruat ṭi hna usih maw? Pathian nih a mi fa vialte hi thluachuah co hna seh tiah a kan duhsak piak. Thluachuah ka van ti tikah a zeilei paoh tein a si. Zeilei paoh tein Pathian nih thluachuah pek an duh tuk. Cun ti na theih cia ko lai ka zumhmi cu Pathian a tel lo ahcun minung hi a dongh tiangin hlawhtlinnak taktak kan hmu kho lai lo. Pathian tel loin tuah khawh cu a si. Ṭuan khawh a si. Tahchunhnak maw, Khrihfabu zong hi Pathian tel loin Thiang Thlarau tel loin dirh khawh cu a si ko. Vawlei cungah minung nih dirhmi organization bantuk maw bu a phunphun um. Khrihfa lawng si lo biaknak dang zong khi a phuaisi a phunphun a um ko. A nga tuk ko. Tangka nei ahcun power hmang in tu lo Kawl ralkap zong Kawlram i ralkap pawl zong bu pakhat si ve cu maw? Annih zong anmah tawk te cun an hoi hlawhtlin ve ko. Chim duhmi cu Pathian tel lo zong ah hin tuah khawhmi thil tampi a um ko ee. Nain Pathian nih thluachuah a pek lo ahcun a kan umpi lo ahcun kan tuahsermi ah hin sunparnak a lang lai lo. A dongh tiangin hlawhtlinnak a um lai lo. Cu lawng man si loin hi vawlei nuncan a dih hnu zong ah hin zungzal chan kan phan tik zongah laksawng a kan pek fawn lai lo. Zungzal chan zongah laksawng a kan pe lai lo. Cun vawlei cung kan nun lio hrimhrim zongah a theitlai a um fawn lai lo. Mah caah cu thlarau theitlai a umtertu, thei a tlaitertu taktak cu Pathian kha a si. Pathian nih an cawisan lo ahcun nangmah tein i cawisan khawh cu a va si ko lai nain cucu a hmun fawn lai lo, sau a ngu fawn lo. Minung sinak in tuah chom khawhmi thil tampi a um vawlei cungah hin. Minung sinak in zuam khawhmi thil tampi a um. Nain Pathian tel lo ngaingai in. caan sau a ngu lo. A tlau ṭhan tawn. Cucaah Pathian nih a kan cawisan taktak lawng ah hin a dongh tiangin a fek lai, theitlai a um lai, kan tuahsernak kip ah thluachuahnak kan hmuh lai, kanmah pumpak ca siseh, kan family cio caah siseh, Khrihfabu caah siseh, ram le miphun caah siseh, zapi caah hlawknak a um lai. Cucu Pathian nih a umpi lawnglawng ah khan a si. Pathian loin, Pathian thluachuah pek loin theitlai taktak um kho lo. Cu bantuk Pathian nih thluachuah a kan pek khawhnak ding caah cun tihin pek sawhsawh a hmang lo Pathian nih. Bible chungah fiang te a langhter i a mi fa paohpaoh cu camipuai a tuah hmasa tawn. Hneksaknak tiah khan Laiholh in a chimmi kha a si. Kawl holh ta tu kha ka von hlan i tlawmpal in von fiannak ding ca tu ah khan a tlangtar ning hoih in khan zei kan ti lai ling kaya nyi aung ka von ti lai cu. Mah ca hin camipuai zumtu paohpaoh nih hrial khawh a si bak lomi camipuai pahnih a ra lai. A har zong a har bikmi camipuai a si. Cun mah cu camipuai cu Pathian sinin a rami hneksaknak na on lo ahcun level na kai kho lai lo. Bawipa nih thluachuah zeilei paoh ah an pe kho lai lo. Atu thluachuah na co ciami hi thluachuah a si a hmaan. Nain atu nakin a let tampi in na co rih lomi thluachuah Pathian sinah a um. A mi fa a tefa vialte pek a kan duhmi thluachuah phun a tam taktak a si. Cu thluachuahnak taktak pawl pek khawhnak ding caah camipuai test hneksaknak an tuah hmasa. Ka von chim lai in na hngalh cia ko lai nain a ruat awk na von theih tuk lomi te zong a si kho men. Mah caah tuzan hi zumtu kan dihlak Laimi phun dihlak nih kan sung lengmangmi ka ti lai maw kan on khawh lomi camipuai zong a si. Cucaah hin Khrihfabu zongah ministry kan ṭuannak zongah family zongah chungkhar nuam a dammi chungkhar khuaong a tongmi family Khrihfabu kan si khawh lonak a ruang cu camipuai na on lo caah a si. Na piangthar lo ruangah a si lo. Piangthar hnu zongah zumtu nih hneksaknak kan on a hau. Hneksaknak on lo in Bawipa nih an cawisan kho lai lo. Rumnak taktak thluachuah an pe kho lai lo. Vawlei cungah nupaw chungin a chuahmi paohpaoh minung cu hneksaknak camipuai an on hrimhrim a hau. Jesuh zong vawlei cungah hin a rak tlon len lio ah nan theih ko kha. Satan nih a rak tukforh. Mah cu hlan ah Pathian nih a hneksak. Thiang Thlarau nih a ti. Jesuh cu ramcar ah a kalpi i Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi ti. Ramcar ah. So, kan khamtu Jesuh zong vawlei cungah hin cu camipuai a on ve. Jesuh zong camipuai a on ruangah teitu a si i Pathian tinhmi teinak goal tung lei ah a phan. Nang zong cu camipuai cu na on hrimhrim ah a herh te lai. Zeidah a si timi tlawmpal ka van chim te lai maw? Nain a hram thawknak ah na pawng ṭhutmi te kha von ka chimpiak law a har bikmi camipuai kan phi hna lai tiah von ka chimpiak ta. A har bikmi camipuai kan phi hna lai. Na on le on lo tu cu ka von chimh lai i na von hngalh te lai. Vawlei zongah camipuai a on lomi cu next level a kai kho lo si lo maw? Kha ve batu thlarau lei zongah camipuai na on lo ahcun an neksakmi na tei lo ahcun next level na kai kho lai lo. Sile na ruah ning in ka van hal tuah lai. Cu a har bikmi camipuai cu phun tampi um lai nain na ruahnak pakhat hnih hrawng von chimh ve hmanh. Keimah nih kan chimh hlan ah na ruahnak sawhsawh pal le hmaan ti um lo. A har bikmi camipuai hi zeidah a si hnga aw tiah nan ruah cio? Okay. Midang teh mi chim cia chimh nga lo. Zeitin nan ruah? Alright. Cu Bible caang ka vun rel lai, kan rel hmasa lai maw? Vei in kan thawk tuah lai. Luke thawngṭha 16 in kan thawkpi lai. Cu hnu ah khan camipuai on a herh zia kha tlawmpal ka van chimh lai i ma cu hnu ah cu camipuai pahnih pahnih lawng ka van chim lai tuzan ah cun cu hna cu zeidah a si timi kha ka van chimh lai i cun nangmah le na sining na lungput kha atu i na theih lai dingmi thawngṭha he tuzan na theih lai dingmi thawngṭha he cuai von thlai te law exam von tuah ve hmanh law von check up phun in khan von tuah chunh law kei teh camipuai a onmi maw ka si silole a sung pengmi dah ka si timi kha na von hngalh te lai i cu hnu ah khan camipuai na on lo caah khin thlarau lei ah na ṭhang lonak a ruang zong na von fian te lai i sile camipuai ka on khawhnak ding caah cun zeidah keimah leikap in kaa tuah a hau ve timi kha kan cawnpiak chih te lai. Luke thawngṭha 16 relnak pahra in relnak 12 ka ka rak rel hmasa lai maw? Luke thawngṭha a ngan 16 relnak pahra. Thil mete ah zumhawktlak a simi cu thil ngan zongah zumhawktlak an si tawn. Thil mete ah hrokhrolmi cu thil ngan zongah an hrokhrol tawn. Vawlei cung thil tuahto ning i zumhawktlak lo nan si ah zeitin ah rumnak taktak cu pek khawh nan si lai? Biafang pakhat te von ka zulhpiak, rumnak taktak Pathian in pek a ka duh. Kai lawm. Rumnak taktak Pathian in pek an duh. Mi ta a simi ah khin midang thil a simi ah zumhawktlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu an pek khawh, an pek hna lai ti. Thil mete ah zumhawktlak lo na si ahcun an hneksakmi na tei lo, na on lo si ahcun, test na pass lo a si ahcun rumnak taktak an pe kho lai lo tinak cu a si. Pathian nih rumnak taktak pek a kan duh. Kan dihlak in Pathian sin in co dingmi rumnak taktak kan nei. Cu rumnak taktak timi cu vawlei dollar hi a si lo mu, tangka khi a si lo. Sile na von fiannak ding caah cu rumnak taktak timi kha a zei set dah a si timi cu hi bak hi a si tiah ka von chim lai lo nain hrilhfiah phun ka von chim tuah lai. Rumnak taktak cu ahohmanh in a kan lakpiak ṭhan khawh ti lomi hi a si. Mei zong nih kangh kho ti lo, a ziam zong ziam kho ti lo, cun mifir zong nih fir kho ti lo, cun Satan zong nih hin chuhpiak ṭhan khawh si ti lo, hrawhpiak khawh si ti lomi, firpiak khawh ti lomi, mei kangh khawh ti lomi, lakpiak chuhpiak ṭhan khawh ti lomi kha rumnak taktak a si i nangmah na ta zong a si te lai. Atu i na neimi hi pakhat hmanh pakhat hmanh na ta taktak a si rih lo. Na ta a si rih lonak a ruang te ka von langhter tuah lai. Na ta si lonak a ruang a fian tuknak cu te zeizong vialte na nei ciami hi an lak piak khawh rih ko Pathian nih. Pathian zong nih siseh, mifir zong nih siseh, a zeilei paoh te tahchunhnak ah, alright, ka nupi si, nan nupi zong, na nupi zong lak piak ṭhan khawh a si. Na fale zong lakpiak ṭhan khawh a si. Na rian zong lakpiak ṭhan khawh a si. Atu in na nunnak zong Pathian nih a za an ti ahcun lakpiak khawh a si. Na tangka vialte zong lakpiak ṭhan khawh a si. Na inn, na mawṭaw, na hnipuan, na sui le ngun a dihlak lakpiak ṭhan khawh a si ti. Zeitin lam in si maw kha tu cu chim hau ti lo in maw nan theih cia mi si. Cucaah lakpiak ṭhan khawh a simi paohpaoh cu na ta a si rih lo. Sile na sinah hin lakpiak ṭhan khawh ti lo dingmi zeital na nei ma? Tuah. Na neimi hi pakhat lawng si men lai, maybe. Ano maybe salo atak Pathian bia ning. Cucu an lakpiak ti hnga lo dingmi cu an pek ciami zungzal nunnak si. Cutu cu lakpiak khawh si ti lo, right? Ahohmanh nih an chutpiak khawh ti lo, ahohmanh nih an lakpiak kho ti lo. Cucu na ta taktak a si cang. Khai zungzal nunnak dah ti lo ahcun thil dang paohpaoh cu atu lio i na nunpimi, na buaipimi, na neihmi kha vialte kha lakpiak khawh lawng te a si caah khi lakpiak ṭhan khawh lawng te a si caah na ta pakhat hmanh a um rih lo. Na pong ṭhutmi te kha van chim ṭhan. Na ta a si lo caah i uahpi tuk ti hlah van ti ta. Na ta a si lo. An hlanh chommi a si. Pastor ka si caah Khrihfabu ah rian ka ṭuan bal. Cun evangelist ka si, ministry hna zong kaa tel atu zong ah maw. Tu kanmah zong The Grace Ministry tiah khin kan unau hna pasarih he ka nau le bawi rian kan ṭuan ṭi. Ministry um, pastor ka rak ṭuan bal. Au cia paoh pastor ti ka va chim ahcun Khrihfabu zong hi pastor ta a si lo. A duh ahcun a kan lakpiak ṭhan khawh a si. Keimah bak hi ka ton ve mi cu Khrihfabu ah pastor ka rak ṭuan, atu cu macu Khrihfabu cu a um ti lo. A um bak ti lo. Kan Khrihfabu i Garden City Chin Christian Church tiah min kan rak pe. Cozah sinah 501c3 zong kan rak ngah. Tha tein register tuahmi kan si. Le legal bakin cozah theihpimi Khrihfabu kan rak si ko na atu cu um ti lo. Chiatnak le ṭhatnak kong ka chim duhmi si lo maw? Um ti lo ka ti duhnak si. A hlan ahcun GCC hi ka Khrihfabu si tiah ka von chim tawn i kan Khrihfabu tiah ka rak chim tawn i atu cu um ti lo cu. A lak a kan lak piak ṭhan tiah ka van ti duhnak si loin a um ti lo ka ti duhnak kha a si. Cu ve bantukin nannih zong hi CCBC zong hi Pathian nih a duh ahcun lakpiak ṭhan khawh a si. Na pawng ṭhutmi kha von deh ta law von chimh ta CCBC zong a tlau ṭhan khawhmi a si von ti ta. Na duh zongah duh lo zongah Bawipa nih a tuah ahcun ka ti bia a si. Bawipa nih a hrawh ahcun mizei fa hmanh in kham khawh si lo. Pathian nih za seh a kan ti a kan lakpiak ahcun ahohmanh nih hin him tein Pathian kut chungin pei lo kho lo. Cucaah na ta pakhat hmanh a um rih lo. Khrihfabu zong, na family zong, na fale zong, na, na rian zong, na tangka zong, na inn zong, a zeizong vialte Bawipa nih an pek chommi, an hlanh chommi Pathian duhning tein hmang dingah, Pathian duhning tein zohkhenh dingah, Pathian duhning tein sunparnak caah khan Mirang holh ka van lan ahcun take care you are blessed. Pathian nih an pekmi thluachuahnak zohkhenh. Na motor na zohkhenh lo ahcun a nuam ko lai cu, na inn na thian lo ahcun, na take care lo ahcun a rawk ko lai cu. Kha ve bantukin Researchers say it's not a cure and cannot restore memories. Still, for patients like 79-year-old Susie Mitchell, Media team pawl thawngṭha maw nan rak ngai ti na lakah YouTube maw nan zoh ti hau lai hi siseh so von zoh law Bawipa nih an pekmi thluachuahnak vialte kha cu thluachuahnak pawl cu zohkhenh ding ah an hlanhmi a si i zeitin in dah na zohkhenh zumhawktlak si maw si lo timi an test an hneksak. A phunphun in an hneksak. Ni chiar an hneksak. Zarh chiar, thla chiar an hneksak. Camipuai Pathian nih an tuahter i cu camipuai lakah a har bikmi camipuai pahnih a um. Cun Pathian nih camipuai test a kan tuah tikah a hmang cemmi hi na ruat lo zong si kho men. Pathian nih nangmah hneksaknak ca i a hmang bikmi cu minung hi a si. Midang hmang in minung hmang in camipuai an tuah te lai Pathian nih. Minung hmang in an hneksak i an hneksakmi thlarau lei camipuai na on lo ahcun na sining kel in na sel lai i rumnak taktak an pe rih lai lo. Thluachuah na an pek lai lo ka ti lo maw? Ai dang tuk. Thluachuah co le rumnak tak co timi hi ai dang. Na ta si dingin Bawipa nih pek an duh. An duh hi cucu camipuai na on hnu lawnglawng ah khin an pek te lai. Sile cu a har bikmi a hau ca paoh ah khan a si. A har bikmi zumtu zakhat ah 99 nih hin an sung pah ngawt dih ka theih. Kanmah Laimi te ko seh miphun dang cu ka zoh lem lai lo maw? Keimah ka theih hngalhmi minung a tam u mi kip a si lo, a awnmi zong an um ve. Nain a tam u cu an sung bak. Cucu zeidah a si ti ahcun a har bikmi pakhatnak cu lungthin ṭhumh hi a si. Biafang dang ka chim si ahcun tangdor nun or toidor nun a sullam cu ai dang deuh vak mu. Cucu a si. chunglei lungthin ṭhumhmi hi a si. Pathian nih camipuai a tuah tikah, Pathian nih an hneksak tikah a zoh hmasa bikmi cu na lungthin hi a zoh. Na lungthin kha an zoh. Zeidah na tuah timi nakin zei lungput in dah na tuah timi kha a zoh. Mah cucaah pei phungthluk bia a ngan 17 relnak pathum ah hitihin Pathian bia chungah a chimh. Zaangfahnak tein na von ka zulpiak lai maw? Phungthluk bia 17 relnak pasarih. Von ka zulpiak u mu. Sui le ngun cu mei in hneksak an si. Minung lung cu Bawipa nih a hneksak. Kai lawm. Sui le ngun cu zeidah hneksak? Mei in. Sui a tak si maw salo tiah khan mei in an kanghter. So nan theih cia ko lai ka zumh i sui hi khuaruahhar bak si. Zeitik hmanh ah a ziam kho bak lomi thil bak a si vawlei cungah. Mei a kang a kang zongah a ziam lo, a ti ah a cang nain a sui kha a tlau hlei lo. Nain thing pawl caku le a dang vialte cu mei nih a kang ahcun a ziam dih, vutcaam ah a caam i a tlau dih. Sui cu a tlau kho bak lo. Cucu sui taktak sinak kha a si. Mah caah sui taktak a si maw si lo timi a hlan lio i anmah catialtu te chan lio te ko seh, Biakam Hlun chan lio zongah an rak hmangmi cu mei kha a si. Sui tak si lomi cu mei nih a kangh tikah cun a tlau kho i a ziam kho i vutcaam ah a caam khawh nain sui belte tu cu a si ti lo. Kha ve bantuk in aho cio paoh sui nan cawk tikah a ṭuh hi nan duh maw? Duh hlah. A sit lawng te pei oih kan duh ko cu rai nu pawl dirhmun von chim selaw sui a ṭuh ti theih ahcun eh na ka hlenh ti a zuartu khan na na buai hnawh lai, na thinhun ko lai cu. Ahohmanh sui ṭuh hi kan duh lo. Kha ve bantukin zumhnak lei zongah hin a ṭuh hi Pathian nih a duh ve lo. A tak lawng a duh. Ahohmanh a ṭuh kan duh lo. Kan zanzan ka chim ko. Kan tuahser ning, Pathian kan biak ning, kan thangṭhat ning, Bawipa lei kan kal hlan ning a ṭuh Pathian nih a duh lo. Na van fian cia ko lai ka zumh ko. Cheukhat thangṭhat hla nan sakmi cu it's fake. A ṭuhpi si. Cheukhat Pathian an bia ning cu a ṭuhpi si. A tak si lo, right? Pathian nih a ṭuh a duh lo. A deu a duh lo. A tak lawng Pathian nih a duh. Hla kan sak zongah lungtak te sakmi lawng a duh. Thla kan cam zongah lungtak te cammi lawng kan duh. Peknak lei kan tuah zongah lungtak tein pekmi lawng Pathian nih a duh. Kan Pathian nih a tak lawng a duh, a deu duh lo. Cucaah nu le pa hna, na tuahsermi vialte hi a tak si hram ko seh. A deu si lo ding ca nangmah le nangmah zong i hlen hlah, i titir fawn hlah. A deu cu zei thil paohpaoh te hi a ṭu cu a ṭha lo. Zei thil paoh te hi ahohmanh kan duh lo si lo maw? A tak lawng kan duh. Cu ve bantukin na zumh ning, na thangṭhat ning, na thlacamnak, Pathian lei na kal hlan ning, na pekchanhmi, Bawipa na biakmi vialte hi a tak si hram ko seh. A deu dingah Bawipa nih an duh lo. Midang na hlen khawh lai, nai titir khawh lai nain Pathian na hlen kho lai lo. Nangmah le nangmah naa hlen kho lai lo. Mi hmai ah cun nai titir khawh ko lai. Nain Pathian cu zeitik hmanh ah na hlen kho bal lai lo. Cucaah Pathian nih an zohmi hi na tuahsermi nakin na lungthin an zoh. Zeidah na tuah timi nakin zei lungput in dah na tuah timi kha a zohtu Pathian a si. Minung tampi Khrihfabu chungah Laimi tampi kan ṭuanmi, kan tuahmi cu a ṭha, nain a tuahtu pa lungput a ṭha lo. A ṭha tukmi, a chimmi thawngṭha cu dawtnak kong a si. Nain huatnak lungput he a chim. Mi rem lonak lungput he a chim. Pathian nih thluachuah a pe kho lo. Bawipa nih a cawisan kho lo. Bawipa nih zeidah na tuah tinak in zei lungput in dah na tuah timi na lungthin kha dakaw an zohmi cu a si. Cu lakah a kan har bikmi, a kan har bikmi ka ti lai maw, Laimi zumtu caah hin Laiholh te ah hin a thar in ka van theihmi cu nanmah cu keimah nakin Laiholh theihmi si cak hin Laimi cu kan thinlung tlang a sang tuk timi biafang hi aho nih na rak phuah cu ka thei lo nain a va hmaan dah aw tiah Ka ruah deuhdeuh ah hin a kheng bak ko rai. Kan thinlung tlang a sang tuk. Kan lung a ngan tuk. Asilole kan lung a ṭhawng tuk. Kan lung a khawng tuk. Laimi kan lungput phorhlonnak in kan khah, uahnak in kan khah. Keimah timi deuh kan tam. Ko ka nau, na duh zongah, duh lo zongah, na lungthin nai ṭhum khawh hlan lo chung cu camipuai na awn bal lai lo. Pathian hmai ah. Okay, hiti ka van chim ta lai. Cuti si ahcun siapa, alright, lungṭhum, lungṭhumh a hau ti kan theih cio. Hau cio paoh. Pathian hmai ah tangdor a hau, toidor a hau kan theih cio ko. Siseh, a hau cio paoh hi minung hi tui chim gai timi Pathian nih rian a ṭuan ning ka ti bia si maw? Kanmah nakin a sang deuhmi hna pawl, kanmah nakin a fim deuhmi pawl, president hmai ti bantuk, billionaire hmai ti bantuk ah sibawi te hmai ah cun kan ṭhum khawh ko. Keimah nakin pei a fim cu, keimah nakin pei a thei cu, keimah nakin pei a rum deuh i a hngal deuhmi pei si tiah khin an hmai ah cun kan i ṭhumh khawh ko. Macu lam in Bawipa nih an hneksakmi si lo. Na lung nai ṭhumh taktak le taktak lo timi a theih duh ah Pathian nih nangmah nakin a niam deuhmi minung kha na sinah a rung thlah. A rung thlah lai. Mah tikah hin aho cio paoh hi kanmah nakin a rummi hmai ah cun kun a fawite. Nain kanmah nakin a sifah deuhmi hmai ah kun hi fawi lo. Kanmah nakin a fimmi pa cu bochan a fawite. Upat pek a fawite. A hmai ah nun i ṭhum a fawite. Nain mah nakin a fim lomi hmai ah cun nangmah nakin ka hngalh deuh hi, nangmah nakin ka fim deuh hi, a nangmah te hna cu holh ve hlah, chim ve hlah tiah kan nek cang i kanmah le kanmah kha a theih ngaimi, a hngalh ngaimi bantukin kan thinlung tlang a sang tuk. Na pawng ṭhutmi kha van chim hnawh pah. Kan zoh ah kan thei pah ko i ti ti hlah te. Kha nangmah te vun ruah. Mi hi camipuai ka on ko a ti ngammi ku van thler tuah. Ahohmanh kan um lo. Mah ca hin te neknak in ka chimmi si loin ka zoh tawn ah hin Pathian rianṭuantu ti ko usih law khi Pathian rianṭuantu cu mipi hmai i a cawlcangmi hruaitu an si caah lungthin zohtu Pathian nih Lai pastor tam tak Pathian hmai an dir tikah laksawng an hmuh lai lo ning hi ngaihchia te an si te lai. Pastor an ṭuan, Pathian fialmi rian cu an ṭuan nain camipuai an on lomi an tam pah ngai lai ti ka zumh ko. Uahnak lungput he an ṭuan. Thinlung tlang sangpi he, nun ṭhumh duh lo he, toidornak lungput ngeih duh lo he a ṭuanmi minung tam nawn ka hmuh pah cang. Keimah a lu bik ka si ti phun in, keimah ka hngalh cem ti phun in an i uahpi cang. A pastor lawng si lo, a Khrihfa upa lawng si lo, nangmah nu le pa zong zei nan hlei ve lo. Nan lungthin nan ṭhumh duh lo Pathian hmai ah. Nan lungthin a hak tuk, a khong tuk. Pathian hmai ah na ṭhumh duh lo. Bawipa nih thluachuah an pek khawh lonak a ruang, na family ah a dam lonak a ruang, na Khrihfabu a dam lonak a ruang cu na thinlung tlang a sang i Pathian nih a tuahmi camipuai na awn lo caah a si. Mah le mah cawisanmi cu zei si lai ti kha Jesuh nih ṭhumh a si lai. Mah le mah a ṭhummi cu zei si? Cawi a si lai. Hallelujah! Jesuh Khrih nun hi von zoh law nan fiang ko lai. Van le vawlei sertu dakaw a si hi. Cungnung bik Pathian a si. Bawi ṭhutdan neihmi a si nain cu tluk in cungnung bik bawi kha minung ah sal ah khan a rong tang i a niam bik ah a ṭhum ngam. Ahohmanh a nek lo Jesuh nih. Jesuh ai ṭhumh khawh ning zohchun awk tlak nan von zoh usih. Kan nun belte, kanmah belte, atu hi Pathian nih a kan hneksak a van ti ca tuan ka chim bantuk in a kan hneksakmi atu a kan pek ciami thluachuah tlawmte lawng si rih. Rumnak tak an pe rih lo. Tlawmpal te lawng a si rih cu atu i a kan pekmi thluachuah tlawmte cungah hin kan i uah cang. America kan phan kan ti. Degree kan nei kan ti. Tangka kan nei kan ti. Ka hngalh ve, ka theih ve, ka tuah khawh ve, ka ti khawh ve, keimah ka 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 tiah na ti tuk nak ah hin lam na kal hmanh ah khin na ke le vawlei hi a lap lo bantuk tein a lo pah cang hi. Nai uapi mi ka ti bia si. Zeidah kan uapi cu ka theih lo na aa theihmi cu mi uah pawl hi an thinlung a sang tuk timi aa thei ko. Zaangfak taktak te si. A ngah lo. Mah ca pe ca mi puai kan sung cu. Ko ka nau lamdang a um lo. Lamdang um lo. Na lungthin naa ṭhumh duh lo ahcun Bawipa nih na ca i an chiahpiakmi rumnak taktak na co lai lo. Zei he dah Bible chung ka van chim si ahcun Bible chung konglam he ka van tahpiak ahcun Israel mi pawl kha Pathian in Kanaan ram khuailiti le cawhnu luanmi Kanaan ram kan pek lai tiah bia a kamh hna. Egypt ram ihsin an chuak. Kanaan ram co ding ahcun he sal sinak in Pathian nih a luatter hna i nain thase ram ah Pathian bia an ngai lo ruangah an lungthin a hak ruangah lung bantukin a hakmi diamond bantukin a hakmi an thinlung ruangah Kanaan ram kan pek lai a ti nain Kanaan ram kum 20 a cung paohpaoh Kaleb le Joshua lawnglawng kha Kanaan ram an co nan thei ko. Kanaan ram co dingah an rak i thawh ko nain Pathian tinhpiakmi an co lo. Nang zong Pathian nih rumnak taktak pek dingah an chiahpiak ko. A hmaan cu cu Pathian nih chiahpiakmi si. Sihmanhsehlaw cu Pathian nih an chiahpiakmi a thluachuahnak rumnak taktak kha co loin na um khawh rih. Na ngat khawh rih. Ka chim khawhmi cu camipuai kan on lo caah nuva tamtak family tamtak an buai cang. Camipuai kan on lo ruangah Khrihfabu tamtak thihnak lei pan in an kal cang. Ṭhanchonak lei pan loin thihnak lei pan in an kal cuahmah cang. Khrihfabu tampi Laimi Khrihfabu a tam u hi a dammi nakin a zawmi an tam deuh. America na ngiat cio nanmah Dallas area zongah kanmah Indiana zongah rak ngiat hmanh u a dammi nakin a zawmi bu an tam deuh. Aa lawmhmi nakin a ngaihchiami bu innchungkhar an tam deuh. Chungkhar nuam Khrihfabu nuam nakin a buaimi Khrihfabu an tam deuh. Cucu zei ruangah a si? Midang sual phawt hlah. Nangmah na lungthin a hak tuk ruangah a si. Nangmah na lung a khon tuk ruangah a si. Midang ahohmanh mawhchia hlah. Midang tu zoh hlah. Na pastor zoh hlah, na member zoh hlah, na Khrihfa upa zoh hlah, nangmah bak kha camipuan na on lo caah a si. Nangmah bak kha na lungthin ṭhumh a hau. Midang ṭhumh le ṭhum lo va buaipi hlah. Pathian hmai ah na lungthin na ṭhumh a hau. Na lungthin na ṭhumh hau. Lungthin ṭhumh taktak timi hi zeidah a si timi tlawmpal ka van langhter te lai. Mah cu ka van langhter hlan ah hin lungthin a ṭhumh duh lomi, aa uahmi pawl a phorhlonmi hna caah Bawipa nih zeitin ah bia a chim. Jeim a ngan pali relnak paruk ah hitihin lung a hakmi pawl lung ṭhumh duh lomi hna ca i Pathian chimmi bia maw Jeim pali relnak paruk ah sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cunak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih aa phorhlawtmi cu a doh hna i a ti. Vun ka zulh piak ve hmanh. Pathian nih a phorhlawtmi cu a doh hna i mi toi i a dormi kha vel a ngeih hna. Ka lawm. Keimah nakin Laiholh nan theih caah khan mi toi dor timi right? Pathian toi a ta lo maw? Midang toi a dormi minung hmai ka ti bia si. Toidor nun, tangdor nun ko seh. A sullam kha van kha pah ko i, nunzia zong a van kha pah ko i, mi tang ah dor timi toidor nun neih a kan harh cem. Laimi von zoh u. Toidor nun a nei taktakmi a va um ko lai nain kan tlawm tuk. Zeitik ah dah kan zia taktak a lang ti ahcun kan power langh khawhnak hmun a phan tikah kan sining taktak kan tangdor khawh lonak hi aa thei. A hleice in Khrihfa upa le pastor le ca ka van chim ahcun meeting tuah caan ah hin cutin khatin khuakhan lairel caan ah khin na lungthin a khonnak, na lung a haknak, na lung nai ṭhumh duh lonak hi a lang khun. Tei ruangah nangmah duhning bak i pei tuah na duh peng ko, chim na duh peng ko. Von zoh u law amah duhning tein tuah piak lo ah hin aho cio paoh kan si dih maw kha mah duhning chimh ning le tuah lo ahcun kan thinhun cang. Kan fale cung zongah kan thinhung. Kan unau hna cung zong kan thinhun. Kei zong ka hmuh bal tuk tam tuk. Cheukhat Khrihfa upa le bang hna cu meeting biachannak ah anmah duhning in tuah lo ruangah meeting chung bak ah hnuartakmi Khrihfa upa an um. Mithin tawi Khrihfa upa pawl maw ka rak tong bal ve ko. Nan ton nan bua um ve ma ka thei ve lo. A um sual si le a puai ning tu za ra lo mi cu tilai che. An um an um. A tlangtar cu Bawipa caah Khrihfabu ṭhanchonak ah tiah an tlangtar cu a ṭha tuk. An ceihkhanmi cu an i ṭhua lo lo kha ta. Khrihfabu ca ti ruangah khan an kuttum a zuang lo le si. Vawlei ca a zuang zong zuan khawh men maybe. An thin nin le tawi em em. An bia nih le hrang pah kan ti lai maw? Ka hmuh bal tuk. Ka hmuh bal tuk. Keimah he aa naihniam cemmi pastor pa pakhat ministry nganpi a hruaitu a si. Kum saupi Pathian he kan rak ṭuanṭimi. A thawngṭha a ṭha tuk a nung ko. Nain a kut tang i a ummi hna caah a kut tang i rianṭuanmi pawl maw anih kha a lu bik a si tikah a lung duh lo ning le a chimh ning le a bia ning i tuah lo hin a sik a hro ning a fak lawlaw si. Voi tampi ka tong. Keimah lawng si lo a tlun inn tete zong ah hin ala a ihnak khan bakin a au i khi innchung tang le inn khan pasarih um sila a pasarih ning thei khawh ding tiang a au. Pastor pa pi nih a kuttang um i a rianṭuanṭi hawi pawl cung i a lungtlin lonak a thinhun tikah phone a chawnh tikah maw a tuah tikah ala ka zoh ah hin ka voi khat theihnak ka van hmuh ahcun a thawngṭha chimmi zeitluk in a ṭha zongah cu a lungthin nunzia ka hmuh tikah 100% in respect pek khawh si ti lo. Si lo maw? Hruaitu cu a hleice in nu le pa zong kan telh mu. Nu le pa zong family hruaitu nan si cu. Thinlung i sum loin duhning paoh in bia ṭhalo bia kha bia chia chimh i zai i puak hnawh tikah hin na hnu i a ummi pawl hin na fa siseh maybe na kut tak ummi hna nih a let cu an let ngam lai lo nain ka chim khawhmi cu na thinlung duh ning in na puak hnawh caah respect an pek ti lai lo. Number one, upat an pek ti lai lo. Number two, an in zumh ti lai lo. An tlaihchan ti lai lo. Mah ca fale tampi nu le pa an in tlaihchan ti lonak a ruang cu nan sik tuk i nan puak hnawh tuk ruangah khan a si. Na power na hmang ruangah khan si. Innchungkhar zongah siseh, Khrihfabu zongah siseh, hruaitu a simi nih kan hruaimi hna cungah kan thinlung tlangsang ning in power na hmang ahcun te na tei a si lo kha kha na sung lehlam in na sung te lai. Khoika paoh si. Mah tikah duhsah tein cui ka ṭuanṭi hawi pastor pa zong an zuh tak cuahmah ko. Ngaihchia ngai si. Cucaah nu le pa hna aho cia paoh na lungthin a sang deuhdeuh ah hin na lung nai ṭhum duh lo deuhdeuh ah hin a sung hnga dingmi nangmah na si lai timi theih cia. Midang si lai lo nangmah na sung te lai. Zei rian na ṭuan zongah khoika nai tel zongah Pathian thluachuah na sung te lai. Na sung hnga dingmi pawl an chim lai maw? Pakhatnak Pathian thluachuah na sung te lai. Pahnihnak mi nih an tlaihchanmi na sung te lai. Mi an dawtnak na sung te lai. Mi nih an zumh kho ti lai lo. An zumh ti lai lo caah zeitik hmanh an tlaihchan lem ti lai lo. Minung pakhat le pakhat zumhnak um ti lo ahcun ti zeitin hmanh hi umṭi ṭuanṭi kalṭi khawh si ti lo ai. Vawlei cungah Pathian nih rian a ṭuan tikah kan dihlak ca ka chim duhnak si minung hmang in hlawhtlinnak um ding in a kan pekmi cu a si. minung hmang in an kan hneksakmi a si caah camipuai on hau. Ma cu saya pa cu caan ṭha um tikah fimnak he ka ruahnak ka cheuh i sayapa na ministry a ngan tuk. Na kuttang i umi Pathian rianṭuan pawl hi 70 80 dengmang an si khawh. Hi tluk minung tampi minister pawl maw ṭuanmi hi tluk tampi lakah a lu bik a si ti riangmang in na au hnawh na sik hnawh hin na power cu hman khawh a si nain a si awk a si lo tiah thinhun bak hlah ka ti duhnak si lo nain thinhun ti zongah hin ti a hmaanmi thinhun le a hmaan lomi thinhun a um dakaw. Jesuh vawlei cung a tlawn len lio ah a thinhun ko a hmaan. Na Jesuh a thinhunmi tu cu ningcang lo in khan an tuah caah Pathian biakinn kha nan theih ko cu maw? Saṭil hna an zuar, raithawinak ca kha kha a thei mi zawn an khawm thei lo sile ruahnak ka van cawnpiak duhnak kha zei ruangah dah biakinn chungah thil an zuar ti ahcun tlangbawi pawl le a zuartu pawl kha hiti hin hnatlak cia an tuah. Tlangbawi nih raithawinak ca i an rak kenmi sa kha a cohlan khawh lo ahcun a zoh lai le a nan saṭil hi a nga lo do tla lo cohlan khawh si lo ti ahcun cheukhat Israel mi cu Jerusalem ummi an si hna lo khi khuadang ihsin a rak rami si anmah chan lio cu ke tein khualtlawnmi an si cu mah tikah an inn ah an khua kir ṭhan awk ṭha ti lo Sile kan rak phormi saṭil kha na cohlan khawh lo ahcun zeitindah kan tuah lai? Kha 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 khi biakinn hmai ah khan an zuarmi a um ko. Kha kha do tlami si. Cu cawk hna law cuticun raken raithawinak ca tlangbawi nih a cohlan hnu lawnglawng ah pei raithawinak kha a tlinh tiah khan nan thei ciami si ko. Mah cu ca khin an rak kenmi saṭil kha tuu kha a ngah lo ruangah biakinn hmai ah zuarmi pawl kha an van cawk tikah tlangbawi le khai a zuartu pawl khan an pahnih kar ah khan hnatlak cia an si. Tangka khan zeizat ti ma an i cheu ṭheo ko lai cu. Cucaah Jesuh nih a theih cu mah kha mah ruangah a thinhun tuk i Pathian biakinn ah khan sipuai tuahnak caah phun an ka chim lai, mah pumpak hlawknak ding ca men ah an rak hmang. Nu le pa hna, Pathian thluachuah thlarau lei kal hlan i na minung pumpak hlawknak ca bak i na hmang chung hi cu Bawipa nih ṭawin a lak kho lo. Thluachuah pek kho lai ka ti duhnak cu a si. Pathian thluachuah hi lih le hrokhrawl in na la kho lai lo. Pathian mithmai ṭha peknak hi velhlei phun i titirnak in a deu a ṭuh phun in na la kho lai lo. Pathian thluachuah cu a thianghlim tuk ruangah a tak a simi lawng kha a pek bak ve. Mah caah Jesuh nih hin a theih ruangah a thinhun. Cucaah a thinhunnak cu a hmaanmi thinhunnak a si. Mah caah hin thinhun ti ciocio zongah a dikmi a hmaanmi thinhunnak phun a um. A dik lomi thinhunnak zong a um ve. Mah cu tlangtar cu chim kai timmi cu si lem lo. Tahchunhnak maw kha ningcang lo bakin tahchunhnak na hmai ka na farnu ka farnu an tlaihhrem ahcun ka thinhun bak ko lai. Ka fanu te an rak bengh i tlaihhrem an i tim ahcun ka thinhun bak ko lai. Cucu a hmaanmi thinhunnak si. Zei ruangah ti ahcun dawtnak ah hin thinhunnak ai tlai chih. Na dawt taktakmi hna caah harnak fahnak an cung i tlun dingah na sian lai lo. Cutikah kan fale nih ṭhat seh ti kan duh ruangah kan dawt caah kan chimmi an ngaih lo i sualnak an tuah tikah na thin a hung. Khakha a hmaanmi thinhunnak a si. Cuti lo ahcun a nun a rawk lai cu. Cucaah hin sualnak an tuah ningcang loin an um zongah na zei poi lo si ahcun na dawt lo tinak a si. Phundang ka va chim si ahcun Khrihfabu chung zongah a hauhau si zongah maw ningcang lo in a um ko. A nunning a hmaan lo, sualnak a tuah bak Pathian duh lo ning i a um zongah na poisak lo va um ko seh, na sia a rem ko si ahcun thlarau zawn ruahnak dawtnak na nei lo tinak si. Dawtnak tling dawtnak a nei taktakmi zawn ruahnak a neimi minung nih cun sualnak an tuah tikah an sia a rem kho ti lo. Zei ruangah an sianh lo caah a si. A sian ti lo cu. Cucaah dawtnak le thinhunnak hi ṭhen awk a ṭha bak lomi, ai tlaimi cu a si. Ka van chim duhmi cu thinhun bak la ti hna si loin ti a hmaanmi thinhunnak phun um nain cheukhat cu khat te khan si loin mah minung sinak keimah timi lungput ruang i a lungthin ai ṭhum duh lo ruang i a thinhunmi phun zong kha an um ve. Mah cahan cu sayapa ka chim le ah Na si kho lai lo siapa aw tiah khan ka chim ka chim ka chim ka si khawh tawk tein thazaang ka pek. Aw a rak hmaan ko hi ta tiah a vun ka chimh ve. Ti duhmi cu minung hruaitu tampi, nu le pa tampi na lungthin ṭhumh na duh lo caah pe. Cucaah pe na sung hnga lo dingmi family chung zongah Khrihfabu chung zongah thluachuah tam tak nan sung hi Bawipa nih fimnak in pe ko seh. Na lungthin ṭhumh a hau. Tunai kan relmi ah Pathian nih a phorhlonmi cu a doh hna te. Mi toi a dawrmi cu vel a neih hna te. Biafang tang ka van chim lai. Pathian vel hi zapi caah a si tiah kan theih ciami a si. Nain Pathian vel hi mi kip caah a si lo. Mi kip caah a si lo. Pathian vel hi a lak te a si hmaan. Man pek hau lo, a lak free te a si. Nain mi kip caah a si lo zia ka von hrilhfiah ta lai. Okay. Jesuh Khrih hi a kan khamh i nunnak pek in a kan dawt. Cu khamhnak thawngṭha zungzal nunnak cu Kawl pawl sin ah thawngṭha ka va chim. Kawl pawl sinah thawngṭha ka chim i an duh bak lo. A lam kip in an lungpem ding in ka chim i an ka ngaihpiak cheukhat Kawl pawl ah saya li tiah kan auh i maw na chimmi cu a ṭha tuk zuam a hau loin tuahsernak um loin free bakin a lak bak ne hell ram in luat i van kai ning cu a ṭha tuk nain kanmah bodah biaknak a ṭha deuh ko a kan ti ṭhan nak ah chim duhmi cu an cohlan duh lo. Pathian in pekmi zungzal nunnak a simi Jesuh Khrih kha an zumh duh lo, an cohlan duh lo. Sile an zumh duh lo caah an cohlan duh lo caah an thih ah hin kha hna pawl kha hell maw kal lai van hell maw an kal lai van ah hell ah sile Pathian nih a pek lo maw si silole anmah nih dah an cohlan duh lo. Anmah nih an cohlan duh lomi pei si cu Pathian in a pek lo si lo. Anmah nih an zumh duh lo i an lak duh lomi kha a si. So cucu a khamnak lawng si lo, zei lei paoh te khin a si. Atu ah kham na si hnu zong ah hin na nun hi a za rih lo maw? Pathian in pek chap dingmi thluachuah tam tak a tang rih. Atu nakin a let tampi in cawisan an duh i rumnak taktak pek an duh. Hallelujah! Cucu pek an duh nain ti nangmah lei kap in cohlan duhnak lungthin na nei lo ahcun an pe lai lo. Biafang na ka chim si ahcun Pathian vel hi mi kip ca a si lo, a duhmi ca lawng si. A duh lomi cu a pe bak ve lo. Nan Jesuh rak ka chim duh hlah, kan biaknak a ṭha deuh. Keimah tein kai zuam lai, Kawl holh in cun cu sain phaya naung phir me. Keimah te kaa zuam lai an ti i Bawipa nih pekmi vel kha an i lak duh lo. Cucaah keimah te kaa zuam lai tiah khan a chim i ka tuah khawh ve, ka hngalh ve, kai zuam khawh ve, ka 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 timi kha atta an timi pride timi phorhlawtnak cu a si. Mi phorhlawt hna hi Pathian nih a thlenpiak duh lo. Anmah kel in an si peng. Vawlei cungah hin mihrut nakin mi phorhlawt hi an ṭihnung deuhmi si. Zei ruangah ka chimh lai? Mihrut cu ti von cawnpiak ah hin fimnak an i chap i a ṭhangcho a fawi. Milung khong le mi phorhlawt cu cawnpiak zongah an cohlan duh ti lo. Milungkhon, mi phorhlawt hi mihrut nakin nun thlen, fimnak a baumi nakin nun thlen an har deuh. Mah ca pe Khrihfa tam tak kan lungthin, kan uahmi, kan i phorhlawtmi, kan lungthin a sang tuk, kan ṭhumh duh bak lo. Khoika area ah dah na lungthin a ṭhumh khawh lo? Nangmah te nai thei ko lai. Khoika area dah Pathian hmai ah nai ṭhumh khawh lo me? Ko ka nau, na lungthin nai ṭhumh hlan lo chung cu, na lungthin nai ṭhumh hlan lo chung cu te Pathian in an pek lai dingmi a laksawng, a vel thawngin an pek lai dingmi na co kho lai lo. Nangmah tein rumnak taktak timi thluachuahnak na hmu khawh lai lo. Kanmah tein kan tuah khawh lomi thil tampi um. Okay, ka van hal tuah lai simple in. Kha, Bible chungah Pathian a duh lomi sualnak a tam tuk. A phun tam tuk. Sila ka van hal tuah lai. Sualnak vialte hi pakhat hmanh tuah lo, pakhat te hmanh tuah lo in na um kho ma? Na hrial kho ma? No, hrial kho lo. Sile ṭhatnak van ti ṭhan usih. Pathian duhning tein ṭhatnak hi pakhat hmanh bau lo tein thlawt lo tein na tuah khawh dih ma? No, na tuah kho lo cu. Mah ca an tuah piak khawh dingmi hi Pathian lawnglawng si lai. Thiang Thlarau thawng lawnglawng si lai. Chungkhar nuam hi chungkhar a dam taktakmi Pathian mithmai ṭha a comi favor of God phayai mianata Pathian mithmai ṭha comi nun hi nangmah te na lak khawh lo. Tangka in cawk khawh a si lo cucu. Order khawh si lo, i titirnak in a ngah si lo. Pathian in pek taktak lo ah khan a ngah. Cucu a vel thawng in a kan pekmi cu a si. Mi kip kha man hal lo tein a lak bak tein pek a kan duh. Mah ca hin pek a kan duh ruangah hin kan dirhmun kan sining nakin sang chinchin ah cawisan a kan duh. Cawisan a kan duh i zeitluk tiang ti ahcun a fapa Jesuh Khrih tluk tiang in khan a sunparnak hrawm a kan duh. Sihmanhsehlaw cu bantuk cawisan khawh lonak a ruang cu kan thinlung kha ṭhumh kan duh lo. Kan thinlung kha thluachuah pek awk a ṭha lo in kan lungput kha a um. Va zoh law tunai ka chimi ka Pathian rian ka ṭuanṭimi hawi kha Pathian rian a ṭuanmi cu a ṭha ko. A chimmi thawngṭha zong a ṭha ko. A tuahsermi ministry zong a ṭha ko na a lungput kha a ṭha ti lo. Minung tam tak pastor hlei lo, Khrihfa upa hlei lo, nu le pa member hlei lo in kan tlolhmi le kan baumi cu mah nunzia remh i timh lo in a rianpi ah kan buai. Nu le pa hna, a hlei in ca kan duh in nawl kan duhmi cu na tuahmi, na ṭuanmi, na rian nakin na nunzia, na lungput a biapi deuh. Na lungput, na nunzia, tangdornak lungthin he na ṭuan hlan lo chung cu Bawipa nih a dongh tiang an cawisang kho lai lo. Bawipa na lawmhter kho bal lai lo. Cucaah na lungthin nai ṭhum a hau Pathian hmai ah. Lungṭhum nun, tangdor nun nei hna usih. Hallelujah! A tlawm bik minung pathum tal kha von chim ta law kan na lungthin na ṭhum a hau tiah von chim ta. Na lungthin na ṭhum a hau. A tlawm bik minung pathum tal kha von chim ta. Na lungthin na ṭhum a hau. CCBC Khrihfabu dam seh ti na duh ahcun nangmah na lungṭhum. Ka van hal tuah lai. Na innchungkhar dam nan duh maw? Na family, na Khrihfabu dam seh ti na duh ma? Pathian nih cawisanmi Khrihfabu chungkhar si dingah nan duh maw? Pathian mithmai ṭha a comi minung si dingah na duh maw? Na duh ahcun na lungthin i ṭhum. Pathian hmai ah i ṭhum cikcek ko. Biafang dang a chim ahcun a sungkhan cang. Nangmah duh ning in na ruah i na zulmi na nunning cang kha a sungkhan cang. A sung na khan lo ahcun Pathian thluachuah na sung te lai. Von zoh law tu chan ah khin theifiannak ding ca sungkhannak ti ah khin upa le mino mino nih chanthar hla an duh. Upa nih ZPC hlahlun an duh. Voikhat ah sak ṭi awk ṭha lo. An i buai cang, an i pai cang. Pahnih ah pakhat cu a sungkhan a hau. Salo maw? Keimah ram ka va phan lio ka nih suak tukmi pakhat kan chim hmanh lai. Lam hmun khat ka von phan i cu lam ah cun stop sign zong um lo, traffic light zong um lo. Lam motor pakhat te lawng a tlummi si. A mak tuk. Khatalei motor atu kan lam pawl nan theih bantuk orlei kele um cu maw? Orlei kele a um i macuka zawt a phah na cun orlei rami siseh kele rami siseh motor pakhat lawng i hrial khawh zong si lo pakhat te lawng ai tlum. Ha sile a ka phortu pa kha ka hal. Nan lam hi a mak ngai e ka ti. Motor pakhat lawng a tlum. Khika lei zong a ra, hika lei zong a ra. Nan i su cang lai cu stop sign zong um lo, roundabout le si fawn lo, traffic light le um lo. Zeitindah nan kal ka ti. Pahnih a ra tikah ahodah kal hmasa lai tiah khan nanmah le nanmah kha zeitin nan theih tiah a ka lehmi ka uar kho tuk. A ka lehmi cu a hrutmi nin kal hmasa si. A fimmi nih an hngak. Ma cu lam cu ni chiar in zarkhat chung ka kalpi a ka kalpi. Kanmah cu kan dir lengmang ve ko. Ka zo i a chimtu amah bak ha. Khatalei ah mirang pa ra kanmah ra a mirang pa kha a phan hmasa ci second pakhat pahnih hrawng a tuan deuh. A cu takha ra ko a chimtu amah bak kha hngak ti lo in vung tiah khan a kal. Mirang pa nih cun hai a von ti ta rih. Ka zoh hi Asian mi deuh hi cu kan rak hrut deuh ko hi. Lan thluahmah ko, lan thluahmah ko. A fimmi mirang pawl an rak hngak lungsau tein mi puai um lo, traffic light um lo bak a mak tuk mi a von ka le mi cu a von dik ngai ka ti. A hrutmi nih kal hmasa a si. Cu ve bantukin thlarau lei zongah upa le ngakchia hla kong ah siseh a zei lei pot kan i pai cang te ko seh pahnih ah pakhat cu a sungkhan hau te ko lai. Right, Khrihfabu zongah hin cheukhat cu ZBC hla rumro an duh, cheukhat cu chanthar hla rumro an duh. A fimmi nih hin a sung an khan i a hrutmi nih cun an duhmi bak kha an i tuah bak ko, sungkhan duh bak lo. Mah ca hin kan chim hmanh lai. Nu le va bia el zongah hin ngawl hngalh loin a holh lengmang mi silole a buai naw deuhmi pawl hi na hruh deuh timi kha kha na pawng ṭhutmi te kha van ṭhangh pah law a hrutmi cu an holh tam deuh ko ee tiah van ti naw ta lo van chim ta ko si. Sihmanhsehlaw von zoh law minung pahnih buai zongah hin a fim deuhmi cu an ngol hmasa cu si lo maw? Ka ṭun ka relmi kan i chuak tuk. Tarpa pakhat ka bia an hal. Ka pu ti na chan a sau, na ngan a dam, na taksa hi a no peng rih. Kum 90 lenglo na si cang nain kum 60 ṭhi rua hrawnghrang na lo. Zeidah na secret cu a si tiah a haltu pa mino deuh nih a von hal. A lehmi cu, ee, chan sau na duh, ngandam na duh, lunglawmh peng na duh ahcun mihrut pawl he bia va el hlah. Bia el lo tein na um ahcun na ngandam chin lai. Cucu ka secret si tiah a tarpa nih a von chimh. A nomi pa chim le, a ka pu ma cucu a si kho bal lai lo tiah a pu nih, aw si kho, si kho, si kho lo, hei ti cu. Chia kan nan tlai lem la la. A hrutmi cu a sungkhan an duh lo. A sungkhan timi hi khi i nautat phun in um salo cu fim i cuhnak cu a si. Kha na pawng ṭhutmi kha van ti tah na hrutnak sau cang, fim na cu ca van ti law sungkhan pah ve cang van ti tah. Sihmanhsehlaw so mino le upa zong kha ZBC maw hlahlun maw kan sak lai, hla thar ra ti ah hin pahnih ah pakhat cu sungkhan hau ko. A pahnih kal ṭi ngah lo, a fimmi nih a sung an khan. Cu tikah a sungkhanmi hi a taktak ah a sungtu si lo cu teitu le lam si cu, teitu le lam si cu. Kha ve bantuk in na taksa duhnak le na lung duhnak, nangmah na lung duhnak le Pathian duhnak, na thlarau duhnak an i pai ko lai. Pathian duhnak le nangmah duhnak an i pai tikah pahnih ah pakhat cu a sungkhan hau te lai. Na taksa duhnak nangmah kha a sungkhan na duh lo ahcun Pathian thluachuah na sung ko lai. Cu ve bantukin nangmah lungduhmi pawl kha keimah nai timi pawl a sung na khan si ahcun Pathian thluachuah kha na tei, teinak na hmu chin te lai. Hallelujah! Jesuh Khrih nih vailam cung in teinak a hmuhmi hi a nunnak a sung a khan i sacrifice a tuah i surrender timi Pathian sinah Pa Pathian sinah 100% bakin zaza a nunnak a ningpi bakin Pathian sinah a sung a khan cu ka pa na duhning in tuah ko, nangmah nawl, nangmah duhning si ko seh, keimah duhning si hlah seh tiah a nunnak a sung khan i surrender timi a dihlak in pum ai ap caah a lungthin dihlak a ṭhumh dih ruangah tei nun a hmu bak ve. Cucaah teinak hmuh na duh ahcun a sung khan hmasa a herh. Na taksa duhnak, na lungkhonmi, na lung duhnak a sung na khan hlan lo chung cu Pathian thluachuah na sung peng ko lai. Sile nu le pa, zei bantuk area ah dah na nun chungah lunghak riangmang in, lungkhon riangmang in sungkhan duh lomi area tampi na nei lai. Mi cheukhat cu social media ah sungkhan an duh lo. An zoh lengmang. Mi cheukhat cu din einak lei ah sungkhan an duh lo. Mi cheukhat cu nu le pa sualnak tuahnak lei ah sungkhan an duh lo. Mi cheukhat cu tangka a duh ning paoh hmannak ah sungkhan a duh lo. A chim ah cu chim cawk lo a tam tuk lai. Nangmah teh Pathian hmai ah sungkhan na duh lomi na area zeidah a si? Aho he dah nan i el lengmang? Biateihnak caah keimah ti phun in maw, nu le va kar ah maw, innchungkhar ah maw, Khrihfabu ah maw, khoika ah dah na el lengmang mi sungkhan duh loin na um lengmang mi nangmah te nai thei ko lai. Sungkhan a hau. Sungkhan a hau. Sungkhan na duh lo ahcun, na lungthin nai ṭhum lo ahcun Pathian sinin thluachuah na hmuh lai lo. Hi camipuai kan on a hau. Camipuai kan on a hau. Cun ti nu le pa hna ralring pek kan van duhmi cu minung hi a mak tukmi cu thluachuah kan co deuh deuh ah hi kan i phorhlaw deuh deuh cu kan i phorhlaw deuh deuh i voikhat cu thawngṭha Pathian nih ka ṭuan hnu ah khan 2017 hlan ah Seven Money Gospel timi thawngṭha ka van thlah hlan ah Bawipa nih ka fial a ka fial i catlap tein sticker note khan ka ṭial Seven Minute Gospel tiah Bawipa nih pekmi kan inn ah cun pang ah ka benh ka benh cu kan nu nih hmuh Seven Minute Gospel ka va ka pa kan pa ka dawt a ka ti zeidah si Seven Minute Gospel ti aw Pathian nih minute pasarih Pathian biatawi te thawngṭha thlah ding ah a ka fial i rian a ka pek. Ma cucaah atu sin thawk in minute pasarih hrawng in thawngṭha thlah ding a kai timhmi cu a si tiah ka rak thlah tawnmi maw. Ziah video edit maw na thiam na thiam maw social media zong na tong ri ṭung lo ka ti ma cu 2017 tiang hin Facebook ka nei lo media zeihmanh ka rak tong bal lo. Ah cutu cu Bawipa nih khan chom te lai tiah ka ti. Cuticun 7 minute thawngṭha cu Pathian fialmi si caah ka van tuah lai ah hin kan nu nih ka chim kha ka vapa 7 minute thawngṭha na van thlah tikah hin social media na van thlah cang lai caah hin minung tampi thasang an lak lai minung tampi hlawknak ṭhannak ah an hmuh lai bantukin minung tampi zong nih hin an soisel te lai i an do te lai i cun ṭhannak le chiatnak a pahnih ra te lai. Cu tikah hin ralring tein timhcia tein be ready for that kan ti lai cu maw? Soiseltu na neih zongah siseh, thangṭhattu na neih zongah siseh, a phun hnih caah hin i ralring te tiah thawngṭha ka thla hlan ka tuah hlan ah kan nu hmurka hmang in Bawipa nih ralring ka pek chia. Ka nupi nih chim i nain ka fianmi cu he hihi Bawipa nih ka chimmi si. Bawipa nih ralring ka pekmi cia si tiah khan a takte si a rau lo. A hmasa bik in Seven Minute Gospel thawngṭha ka thlami first video a hmasa bik video a zan khat bak ah hin minung a thong leng lo nih an share colh. Video pakhatnak bik maw zan khat bak ah Facebook account ka nei ka nei ka te si rih. Ka von thla bak ah minung tam tak nih an rak share thazaang an rak lak. Zakhat pakhat ka rak thlah cu lio ah cun a hmai zan ka thlah ṭhan cuti ṭhiamṭhiam minung thong tampi nih an share thazaang an lak na an chim. Pahnih te lawng sarih nain wow ka ti. Cu ve bantukin thazaang an laknak vei pawl thluachuah peknak ka ti bia a si. Cun Pathian zaangfahnak tein Kawlram in an rak ngaimi tam deuh. An rak ngaimi tam tuk te Kawl holh si caah khin cu minute tawi te si ruang khin an bil kha ei tuk lo cu. Kawlram ah a pau tuk lawlaw si ma seven gospel khi an pau tuk i maybe ka ti bia si Khrihfa simi paoh nih cun khai seven minute an rak ngai pang ngot ruang ka theih an thazaang lakmi cu an rak share cio tikah Kawlram ka va tlung i voikhat cu Kawlram van tlun cu lampi ah siseh airport ah siseh dawr ah siseh cu thawngṭha a ngaimi paohpaoh nih an kan theih i e saya le kan ti 7 minutes saya ma ho bula kan ti ka min ka um lo cu ma cu lio ah cu min ka ṭial bal lo cu maw ho ka si te interview ka tuah lo cun pakhat pa le bang cu laphak ti dawr ah bia ka chim ba khan a rak ngai ton rua ka aw kha cin ken tu a ka mu ri lo nain ti a tan cha bu re te mi aw ka thei bal tuk mi si a lo tuk ka ti le a von ka zoh bak i 7 minutes sia na si lo maw ti aw ka si ko ti khan cuticun ka Khrihfa lampi ah ton paohpoah hin 2018 ka va thlun a kan thei di le cuticun thluachuah na pek le bus ka cit zongah khan an rak thei ciami an rak chawn cia i bus station ah khin zei kan ti lai minta mintami bantuk ah khan Khrihfa hna nih hin a rak kan dong a rak kan dong hna i ruah lopi a man hmuh ve mi si tikah khin cu lio ah ka thinlung chung te ah cun mhm timi minung sinak i phorhlawtnak te thluachuah kan comi maw cu a thluachuahnak ah hin kai uahpi sual i kai phorhlawtpi sual ka lung a hmui sual ehe mi nih theimi pe ka si ve cang ko hi ta tiah cuticun keimah le keimah kha ka von i hmuh i a rau lo ma cu kum ah hin Bawipa nih a ka sik colh ve ka fa hi vialte an pektu hi keimah dakaw a si te atu i kan pekmi thluachuah a fate hmanh kha phorhlawtpi nai timh cang hi zeitindah hi nakin cawisan chinchin khawh na si lai tiah Thiang Thlarau nih chimh fim a ka chimh i oh Bawipa ka ngaithiam ka ti zanṭim ah ka tho ka mitthli he ngaithiam ka nawl cu kum mission thawk in zei bantuk in mi nih an kan uar le uar la ka buaipi ti lo zeicah keimah ka si lo a tuahtu Pathian a si a hmangtu Pathian a si keimah nin ka tuah khawhmi le ka fimnak ruang ah si loin a vel thawng lawng in si caah a dihlak in Jesuh tu credit ka pek dih. Jesuh tu credit ka pek dih tikah keimah ka tha a dam ning ai nuam ning cu khuaruahhar a si. Nu le pa na ka van chim mah lai. Cheukhat an min a thang. Cheukhat tangka an nei. Cheukhat fimnak an cawn degree a sang tikah an comi thluachuah an i uahpi cu. An i uahpi cang tikah hin cheukhat cu hnipuan hruk zongah hin a man dim te an duh ti lo. A man ṭha ṭha brand lol khat hruk an duh cang. Cuticun dakaw an i uah cang. Sayapa pakhat le bang ka theihmi mu ka khuaruah zong a har i ka ngai zong a chia hi. Hotel an hlan piak Khrihfabu pakhat hna nih ṭha ngaimi hotel te a si. A duh bak lo. A pawng i ummi five star hotel bak kha amah nawl te bak in a ṭhial ko. Cu five star hotel cu zan khat ah 500 a si. An hlan piakmi kha zan khat ah 150 a si maw? Atu i Holiday Inn pawl cu a ṭha tuk cu. A ṭha tuk hna. A cucu a duh lo i amah nawl te bak zan khat 500 hotel ai ṭhial. Zan sarih a va hlan. Von tuak ta. Zan 500 times 7 cu 3500 a si cu. Plus tax a ra rih lai cu. 4000 cung cu phan bak ko lai. Cu Khrihfabu hna nih hi pastor pa hi laksawng zeizat ah kan pek lai, 1000 maw 2000 maw ti an ruah lio ah amah nawl te bak in 3500 cu chim duhmi cu an i phorhlawt pi hna. Pathian rianṭuantu kan si ti phun in dakaw kannih cu five star hotel ah ṭhut ding si, vanlawng ci zongah first class ah cit ding si ti phun in dakaw an um hna cu an i uahnak ka ti duhnak si. An lungthin ṭhumh lo. Vawlei cungah hin Billy Graham kong ka van theih hnu hin ka cawn ngaimi pakhat te kan chimh lai. Cucu Billy Graham nih a rum tuk i nan theih ciami si maw? Pathian in Mirang miphun lak i a hmangmi vawlei tuanbia cu evangelist ah cun khuaruahhar a hmangmi si. A zultu pawl nih a chim tikah hin amah hi rianṭuanṭi pawl ma partner pawl an chim tikah Billy Graham nih hin vanlawng private jet hi cawk a duh ahcun a duh zat in a cawk khawh ko lai. A duh le pahra zong cawk khawh ko lai. Cu tluk in a network hi a tangka khi a lutmi a tam tuk. Nain ka khuaruahharmi cu a private jet cawk cu chim hlah, vanlawng a cin hmanh ah first class timi business class ah a ṭhu bal lo. Yuyu tan timi economic ah khan a ṭhu peng. Zapi zari cinmi peng ah khin a ṭuan ka in a thih ni tiang zeitik hmanh ah vanlawng ṭhut hmanh ah first class ah a cawk bal lo te. A lungthin an i uah lo ning ka ti bia si. An i phorhlawt lo ning. Nikum ah hin February thla ah kan ṭhial hlan ah khin Indiana ah kan family ning te kan nuva kan fale he family night an ti le chungkhar kong cawnpiak a kan sawm. Mi Dallas DFW airport ah ma cu airport ah vei-lo Australia i thawngṭha chimtu pa kutke nei lomi te kha Vic maw si Nick ha Nick i ya cu pa he ruah lo pi ah airport ah cun kan tong su e a thawngṭha ngaih lengmang ka si ve tiah ka va chawnh e pastor nih kei zong na thawngṭha ngai lengmang i na thawngṭha nih ka nun tam tak a ka sersiam ve Pathian in mang chin seh kai lawm tuk tiah khi i chawnh ti ka si an ni cu an rak ton lengmang tikah khin e ei lo rah Pathian rianṭuantu ka si tiah ka van chim ve tikah khin thluachuah kan hal piak lai, thla kan cam piak ve lai ti le okay ka ti le a hmai ka kan family ning te kan nuva tein khup kan i bil airport ah cun cuti cun thluachuah kan hal piak i cun hawikom na kan tuah hma na kan thlak pi cun kan i ṭhen le kan i ṭhen i ani zong khuadang kal te kai rual a salo ani zong Arab Indiana kal ding vanlawng ah khan a ra ve. Oh, kan vanlawng pe rak khah ko hi ta tiah ka ti ka van chot ṭhan le hai a va ka hai ṭhan. Cuti cun ani cu mitlam tling lo si tikah a hmasa bik an kalter. Ka ruahnak ah cun aw mitlam tling lo si fawn i annih pawl cu an rum tuk cu mu. Vawlei international speaker an si tikah khin tangka nei bak mi si first class nai cu i se bak si an ca hin first class ah a rak ṭhu rua lai tiah ka rak ruah. Kan nih group ah kan auh tikah an von lut tikah cun a rak si lo. Keimah ka ṭhutnak a hmai pahnihnak te a rak ṭhu ko. Wow ka ti. Oh, an rum zongah tangka an neih zongah an i phorhlawt lo ning le an i uah lo ning le an nem ning le tangdor nun te an nei ning maw? Oh, cawntlak a va si dah ka ti. Cu lio ah hin cheukhat Pathian rianṭuan siseh, cheukhat Laimi siseh, chimtlak lo tangka siseh, fimnak siseh, position siseh, tlawmpal te thluachuah a kan pekmi kha kan i uahpi tuk cang he. Kan nih Laimi cu midang kha rual lai ce nangmah ko kan chimmi si. Na chungkhar rualchannak kha na thluak ah um hlah, nangmah kong kan chimmi si. Na lungthin kha nai uah cang cu. Mah tikah Bawipa nih thluachuah an pekmi thluachuah tlawmte ah khin na lungthin ah hin keimah ti phun nai umter i cucaah pei Pathian nih thluachuahnak a dong tiang i an cawisan chap khawh ti lonak cu a si. Khrihfabu zongah family zongah khan a si. Cucaah nu le pa hna kan lungthin ṭhum u selaw a sungkhan cang hna u sih. Pathian vel zakhat ah zakhat na nunnak ah tling tein co na duh ahcun na lungthin ṭhum a hau. Keimah timi na lung duhnak, na tisa duhnak, na nun hlun, na tisa duhnak a sungkhan a hau. Bawipa nih fial in pek ko seh. Cucu kan sung tawnmi zumtu kim nin hrial khawh si lomi camipuai pakhatnak si. A ra lai. Voikhat te lawng si lai lo. Zarkhat te lawng si lai lo. Na thih hlan lo chung Bawipa nih camipuai an tuah peng ko lai. A phunphun in camipuai an tuah lai. Tangka hmuhnak zong in an tuah lai. Rian ṭha maw, fimnak maw, a phunphun in Pathian nih camipuai an tuah lai. Cu tikah maw na lungthin hi i uah sual lai ce. He thluachuah comi fa ka si ti phun in aw anmah nakin ka fim deuh, amah nakin ka hngal deuh, amah nakin tangka ka nei deuh, ka thei deuh, ka thiam deuh ti phun in maw phorhlaw sual lai ce. Na lungthin kha thluachuah na co deuh deuh ah hin a tangah ṭhum deuh ko. A tangah ṭhum deuh law mi toi ah i dor deuh ko. Mi toi ah na dor deuh deuh ahcun Bawipa nih an cawisan deuh deuh te lai. Bawipa nih cawisan deuh deuh ah a tangah ṭhum deuh deuh ko. Hihi vawlei chan ca lawng kan chim si lo. Zungzal ca tiangin Pathian in a bawi ṭhutdan pawngah cawisan an i tim caah cun a si. Cucaah aa tlak tukmi si ruangah lungthin vialte ṭhum cang hna usih law Pathian hmai ah toidor ve cang hna usih. Hallelujah! A toidormi paohpaoh, a sungkhanmi paohpaoh cu thluachuahnak nan hmuh chinchin lai. Camipuai pakhatnak. Cun a pahnihnak camipuai cu tunai na van lehmi khi a si. Mi ngaihthiam lonak hi a si. Mi ngaihthiam lonak, mi cung i lungfahnak cu camipuai cu on lo a ngah bak lomi camipuai a si. Kaupi in chim a hau lem ruah lai lo ti ka zumh ko. A hau cio paoh nan chan chungah I mean atu nihin ni tiang i na tonmi ah na lung an fah tertu minung a um hrimhrim ko lai. Biafang dang ka van chim si le buainak a tong lomi a um bal lai lo. Nuva kar i buainak, u le nau kar i buainak, silole Khrihfabu chung i buainak, buainak a tongmi lawng te nan si dih ko lai i buainak na ton cang ahcun a rak i pehzulhmi cu lungfahnak nih khin a rak zulh chih ko. Buainak tonmi paohpaoh cu an kan buai hnawhmi silole buainak kan tonmi minung he pehtlai in an cungah kan thin a hung, kan lung a fah, kan ngaithiam kho ti lo. Cuticun kan thinlung ah kan uam hna i kan um hna. Nu le pa hna, na duh zongah duh lo zongah lamdang a um lo. Na ngaithiam lo chung cu nangmah tu thluachuah na sung peng ko lai. Khatalei na lungfahmi, na ngaithiam khawh lomi minung caah si lo, nangmah caah khan a si. Sile nihin ni ah nan thinlung cio ah van ruah usih. Minung pa zeizat dah na thinlung chungah na rem lomi minung, na zoh khawh lomi minung, na huatmi minung, na lung an fahtertu minung, na ngaihthiam khawh lomi minung pa zeizat dah a um? A phun ai khah lo maw? Na rem lomi, na zoh khawh lomi, na huat pahmi, na lung an fahtertu, na ngaihthiam khawh lomi pawl a phun ai dang dih. Aho pawl dah an um? A um bak lo cun na si lai lo ti ka zumh ko. Nihin ni tiangin na ngaihthiam khawh lo caah pe Pathian nih cawisan awk an cawisan kho lo. Na dam kho lo. Phundang a chim ahcun mi ngaihthiam lo, mi kan rem lo, mi kan huat timi hi a taktak ahcun anmah nakin kan rem lomi minung nakin a fak tu hi keimah tu a rak si. Mah tu hi rak si na thei cio ko hi. Colo nu le va kan i si tikah hi na thin a hun tuk ah hin na lungthin kha ṭhim chunh bantukin a fak. A fah ning cu rai celh bak si lo cu. Cucaah kan lung a fah tuk ruangah pei caan caan ah a celh lo tuk cak kan mitthli hna a tla. A ther hna zong kan ther. Kawlholh cu kan pauh kuai cang kan ti lai maw? Kan puak cang. Innchungkhar zongah siseh, Khrihfabu zongah siseh, cu lungfahnak ruangah ngaihthiam lonak ruangah khin ai zulmi ṭhatlonak chiatnak tam tak a chuah. Laimi Khrihfabu ṭhennak a ruang cu ngaihthiam nun nan nei lo caah a si. Family nan buainak a ruang cu ngaihthiam nun nan neih lo caah a si. Nupi zong nih a vapa ngaithiam lo. A ngan pek ah, a fa pek ah, zei bantuk pelnak si pek seh maw, a ngan le a fa a um lo. A dihlak in Bawipa nih ngaithiam ding ah kan duhsak piak. Na kan ngaithiam kho ti lo tikah cun sual kan phawt cang cu. Hitin na tuah, khatin na tuah, cutin na ti, cutin na ka ti, hitin na um ti ruang hin kan ngaithiam ti lo tikah kanmah kha kan lung a fah tikah kanmah kha kan dam ti lo. A dam lomi kha nangmah na rak si cang cu. Nangmah kha na zaw tikah hin kan chim hmanh ah ṭha te ra ngai u. Nangmah kha na zaw caah nangmah kha na lung a fak ruangah hin ti vawlei cungah khoika paoh hi si a lungfahmi pa a buaimi pa nih mi a buai hnawh lengmang. Cu maw si lo? A thin hunmi pa nih midang zong a thin a hunter ve. Cu ve bantukin a ngaihchiami nih mi a ngaihchiatter ve. A lawmmi pa nih mi a lawmhter. A nuammi pa nih mi a nuamhter. Kha ve bantukin a lungfahmi pa minnu nih mi lung a fahter ve. Na chan chung i na ton lengmangmi buainak zakhat ah 80 hi nangmah na dam lo ruangah a si. Na umṭimi si lo, na Khrihfabu a si lo. Nangmah na dam lo ruangah khan na lung a zaw ruangah khan mi zong na buaiter chihnak cu a si. Nangmah nih khan dakaw mi na ngaithiam kho lo. Midang rumro kha sualnak khan na hmuh. Cutin khatin tiah mi rumro kha na zoh tuknak ah nangmah na philh cang cu. Cucu dakaw nu le pa tampi, Pathian rianṭuantu tampi, Khrihfabu chung i pastor siseh, Khrihfa upa tampi midang lawngte kan zohnak kanmah kan philh. Mi palhnak lawngte kan kawlnak ah mah le mah nun sersiam ding kha kan philh i cuticun Bawipa nih a kan tuahmi camipuai kan on ti lo ai. Ko ka nau, hiti kan chim lai. Kha kan hal tawn ka hal tawn mi question si midang zongah. Na sual tiah na thei ma? Misual ka si tiah nangmah te nai hmu ma? Patling nutling na si bak lo timi cu nangmah te na thei ko le ka zumh ko. Na tlin lo zia zeima chim a hau lo. Na tlin le tlin lo a ruang na thei lo sual sia hi ka van chim lai. Jesuh Khrih lungput le na lungput van tah hmanh. Jesuh vawlei cung i a nun lio i a nunning le atu i na nunning kha van tah law na sining nai fiang ko lai cu. Jesuh cu dawtnak le zaangfahnak le toidornak le Pathian bia lawng a ngai. Cu bantuk si dingah Bawipa nih an duhpiak. Khrih lo chin seh ti an duhpiak nain Jesuh he kan i hla tuk rih. Cucu kan chambaunak le kan sualnak si. Okay, na van fian cang. Hi tluk in na sual i na chambau ti na theih ko bu zongah mi ṭhalo na si nain Bawipa nih an daw ma? Pathian nih thluachuah an pe ma? Na cungah Pathian nih atu tiangah vel an nei, an zaangfah, right? Thluachuah dihlak cu na co rih lo. Rumnak tak zong tlin lakin na co rih lo nain Pathian in na nunnak thlen ding tu ah khan nihin tiangah rian a ṭuan rih. Na ṭhat lo bu ah khan Pathian in an dawt, Pathian in thluachuah an pek, Pathian in an umpi. Sile ka hal duhmi cu na rem lomi minung, na huatmi minung, na ngaihthiam khawh lomi minung zong kha Pathian nih a dawt maw dawt lo? Pathian nih thluachuah pek maw pek lo? Sile von ruah tuah thukpi in Pathian dawtmi Pathian fa kha nang nin na rak rem ti lo ai. Pathian nih a dawt tukmi a mi fa kha nang nih na huat ai. Na ngaithiam khawh lo si ahcun Pathian hmai ah zeitindah mithmai ṭha na hmuh khawh lai? Hun ruah hmanh. Pathian in na lungthin an zoh. Bawipa, Bawipa kai lawm e, cu e kha e tiah hla na noi sak. Pathian biak ding ahcun na ra ko. Nain na lungthin chungah Pathian dawtmi midang pawl kha na rem lo, na huat, na ngaithiam khawh lomi lungthin a thurhnawmpi he biakinn na ra tikah na Pathian zeitin ai lawm khawh lai? Nangmah an dawt tluk tein na huatmi pa zong Pathian nih dawt ve. Nangmah cung i vel a nei tluk tein na ngaihthiam khawh lomi minung cung zongah Pathian vel ngei ve. Nu le pa hna, fa ngei ciami a tlawm bik fa pahnih cung ngeihmi nan theih deuh lai. Fa pahnih pathum ngeimi na fale an dihlak in na dawt ko. Ka fa kei fa pathum ka nei ve cang caah ka theih. Upa bik pa zong ka dawt, a lainu zong ka dawt, a niang cem te zong ka dawt ko. An pathum tein i daw hna seh, i rem hna seh, unau dawt tein khuasa ṭi hna seh law pakhat le pakhat kha cutite cun nuam tein dawnnak te um hna seh ti ka duhsak piak. Upa bik pa ka dawt bantukin a niang cem nu te zong ka dawt ṭhiamṭhiam cu. An pahnih an i faih ah hi keimah nu le pa simi keimah kai nuam ve ti lo. Upa pa nin a niang nu a velh ah hin ka tei ti ruangah a velh zongah e upa pa nang cu na ṭhawn deuh ca kum 12 na si ca na nau nu te hi kum li lawng si ca na thazaang na tei ca na ṭhawng tuk tiah ka fak kho lo. Si lo maw? E ka fapa nang cu na ṭhawn ca hin na tuah khawh ruangah hin na men bak lo hi ka tik nai sai lo. Zei ruangah na nau nu na velh? Si lo maw? Zoh hmanh u. Nu le pa hna kha bantuk te si ve. Zei ruang ah dah na unau na dawt kho lo an ti ve Pathian nih. Bible chungah na thazaang a ṭhawn ahcun a ṭhawng lomi kha va nek a ti lo. Na fim ahcun a fim lomi kha va nek a ti lo. Biatak na pem ahcun a pem lomi kha va nihsawh a ti lo. Va zawttlai a ti lo. Pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat i bawm u, lungthin i kha u, lungrual tein ṭangṭi u tiah a kan ti. Pathian nih a kan duhsakmi cu i ngaihthiam hna seh, dawt hna seh, ṭuanṭi seh, ṭangṭi seh, lungrual seh tiah a kan duhsak piak. Satan nih cu ṭhenṭhek dih seh tiah kan duhsak piak. Satan nih cun rem hna la seh. Satan nih cun buai hna seh, i huat hna seh, pakhat le pakhat kha a ruang phunphun i a lamkip in i huat dingah lungthin i ṭhenṭhek dingah buai dingah Satan rian ṭuan ko lai. Ko ka nau, hitin ka vun chim lai tuzan ah. Khrihfabu zongah innchungkhar zongah na duh lo ning tein a buainak a ra tik zongah ṭha te ra nih zeitik hmanh ah minung hi va do hlah. Na ral hi minung si lo. Na unau si lo. Na ral taktak hi Satan a si. Mit hmuh khawh lomi behind the scene in rianṭuantu Satan a si. Cucaah minung hi do hlah, sualnak tu do ko. Minung pakhat le pakhat i do hna lo si. Kannih cu atu cu Laimi phu kan i ṭhenṭher cang hi. Kan i kuai, kan i kuai, kan i kuai, kan i ṭhenṭhet tikah hora ai lawm, Satan ai lawm, hora ngaihchia, Thiang Thlarau a ngaihchia, Pathian a ngaihchia, Thlarau a ngaihchia tikah nangmah zawn ai lawm kho ti lo hi. Thlarau a ngaihchiattertu minung paohpaoh cu amah hrimhrim ai lawm kho lo, ai nuam kho lo. Von zoh atu na nunning caan a thei ko lai hi. Cucaah nu le pa hna, Satan nih hin kan family chungah, nan family chungah, Khrihfabu chungah i ṭhenṭhek dih dingah ruahnak ṭhalo, idea ṭhalo a phunphun in hika a kan rawnpiak. Ngaihthiam lo dingah le a phunphun a tuah. Nain, ko ka nau, hi camipuai na on hau. Cu ngaihthiamnak cu Thiang Thlarau nih ṭhawnnak pi he khan bum tiah an pek lai dingmi phun a si lo. Ngaihthiamnak cu nangmah lungthin chung ihsin thawk ding a si. Nangmah nih ngaihthiam na timh hlan lo chung cu pakhat ah nangmah na fak lai. Nangmah kha na fak caah na dam lo ruangah midang na zawter chinchin lai. Pathian in a tuahmi hi camipuai na sung ruangah level pakhat ah na kai kho ti lai lo. Okay. Sile thil sining kan cawnpiak lai. Cu ngaihthiamnak kong he pehtlai te. Zei ruangah dah na lung a fak i na ngaihthiam khawh lo timi te keimah he ka tonmi he kan cawnpiak lai i minung tampi nan sining zong ai khat men lai ti ka zumh. Minung pakhat le pakhat karah kan thin a hun i kan lungfahnak a ruang cu ka si lo ning in na ka tuah, ka duh lo ning pi na um caah ti deuh khan si deuh ko. A zeitin ti theng cu chim hau ti lo maw? So ma tikah khin nu le va si pek ah keimah Pathian rianṭuan ṭi hawi si pek seh maw, Khrihfabu chungah siseh, cuticun ka si lo ning in le ka duh lo ning in ka cungah an chim tikah, an tuah tikah khin kan celh lo, ka celh lo. An cungah, a cungah ka thin hung, ka lungfah, ka ngaithiam kho ve ti lo. Ka tong bal ve, tong bal ve. A fak tukmi lungfahnak ka rak tonmi kan chim hmanh lai. Tunai ka chim bantukin ministry pakhat ka rak bawm i kum saupi ka rak bawm, 2013 hrawng ka rak bawm, 2019 tiang si. Ka caan, ka chawva, ka thazaang kai pe bak, pumpek bak in anmah nih a kan pemi um lo, dawtnak le zawnruahnak in ka rak i bawm. A tawi zong ka chim si ahcun miphun ṭhancho hna seh tiah ka rak tupiak tukmi si. Cu tikah he chate full bakin cuticun kai pek i nain ka dawtnak an thei lo. A tawi zong ka chim ahcun an ka ruahmi cu e an ministry ah hin a lu bik sining in kei nih position cu phun ah khan an ka ruah sual. A leice an hruaitu pawl nih cuticun keimah kha a lu bik ka si lo ahcun an ministry cu ka hrawhpiak lai tiah a ti. Silole keimah ten ministry dang ka dirh lai tiah a ti. Cucaah nang cu kan ministry ah ṭuan dingah nai tlak lo tiah phunphun meeting ah minung 20 ling lo hmai ah khin a kan ṭhuat. Ala minung lei kap in cun a fak bak ve. Kumpi kum khat ah thla 12 um. Thlaruk leng lo, thlaruk cheu dengmang cu ministry ka ka bawmhnak ah ka caan, ka chawva ka pek. Ka inn hmanh ah khin ka nupi ka fale hmanh umṭi mat loin, ka Khrihfabu zong umṭi khawh loin, cuticun kum khat ah thlaruk chung ministry bawmhnak ah inn bak a um lo ka pek. Kawlram na ka tlun tik zongah ka inn man kan pek pek lo fang khat man nain Bawipa nih lamdang thluachuah ka pek ka khon ka khon i ka hmang mi si. Cuticun a kan theih palh ka ti lai maw, ka si lo ning piin mi hmaika a kan tuah tikah taktak cun an committee zongah, an ministry zongah kei hi zeihmanh rianṭuanmi, I mean position a neimi ka si lo, hnatlak bu in legal in khinmi ka si lo, bawmtu sawhsawh men ka si. Nan zapi min mu ahcun hmunhma pakhat a nei cangmi ah khan an ka ruah. Kei nih le zeihmanh hi hnatlaknak, hnathlak ka ti lai, thlaknak nawl ka nei lo, voice ka nei fawn an ministry ah. Bawmtu sawsawh si le ka caan le ka chawva ka thazaang tam ta a kal fawn. Laimi tampi nih le an ka zumh tuk fawn ma cu ministry ka bawmh caah hin an ka zumh tuk ruangah tangka hi tam tak an rak chuahpi ko. Cu ministry ka bawm i American ah hin cu ministry kong he pehtlai in tatti ka khan ah hin thla hnih chungah pumpak in laksawng pekmi chimchih loin ministry ca bak in a kan thawhmi pawl hi tingkhat leng lo si. Cheukhat Khrihfabu hna nih thonghra na an pek, biakinn an sakpiak, sui le ngun ah an phoih, cuticun dakaw Pathian nih an thinlung ah rian a ṭuan tuk. Tangka cu keimah pumpak pekmi rel chih loin kha ministry min te saya le nan datsi man nan lan sei ca ti bakin pekmi lawng hmanh hi tingkhat leng lo a chuak thla hnih chungah. Cu tluk in tangka a chuak i chim duhmi cu Laimi nih an ka zumh tuk. Mah tikah hitin ning te ka kal kan kal ahcun cu ministry cu a rawkral pinah kan kan mualpho lai ti ka thei ko. Zeicahtiah an tangka hman ning khi a dik ti lo. An tangka hman ning a dik ti lo ka thei. Hitin ningin kal ahcun an fim fawn lo phundang a chim ahcun management hi an rak bau tuk. Hiti kan chim piak hmanh lai maw? Minung hi zei paoh te hi a lam na theih lo ahcun te a lam na theih lo ahcun arti hmanh hi keu zia na thiam lo ahcun ei awk tlak ah chuah lai lo. Zei paoh te zei paoh te lungthawhnak men in Pathian rian ṭuan a ngah lo. Ṭuan zia thiam a hau. Cucu zei lei paoh ca khan si. Pastor si zong ah hin ṭuan zia thiam hau rih. A phunphun in nu le pa si zong ah fale cawnpiak zia thiam hau. Dawt zia thiam hau. Hawikom zia a hau. Management ṭuan zia thiam a hau ka ti duh na maw? Cucaah hi cheukhat Pathian fale cu Bible chung ah chim ka mi hna hi fimnak an bau caah an rawkral a ti. Hosea chung ah chimmi si. Cucaah hi ṭuan zia thiam lo ahcun lungthawh zong ah hin a ngah bak lo. Ka chimmi cu sayapa ka ti na mi hna hi an lung cu a tho cu Bawipa ca cu sacrifice tuah an duh thawngṭha chim zong an thiam pah ve ko nain ṭuan zia nan thiam lo ka ti. Ṭuan zia nan thiam lo ca hi hitining nan kal ahcun mu mipi hmai ah nan mualpho lai ka ti. Mipi nih hin tangka an kan pek, hi vial tangka kan pek timi hi an kan zumh caah hin thlarau lei ah hmang ding ah kan pekmi si. A cu ti loin phunphiu i lei le lamdang na hman ahcun kum li nga hra a rau ahcun theitlai um ti lai lo cu. Hi vialte kan i pek ṭung, sponsor kan pek peng ṭung i khuaisi theitlai tiah a ra lai i theitlai um lo ahcun kan mualpho lai. Cucaah nan lung cu a tho bak i Pathian ca nan i pe ko nain ṭuanzia nan thiam lo ruangah hiti deuh khati deuh cuti deuh khati deuh tiah na ṭuan lai tiah khin idea a phunphun a lam ka vun chim pah i cuticun ka chimmi kha a si. Mah tikah hin Kawlram na ka va tlun tik zongah khin US a tlungmi ka si tikah Pathian rianṭuantu vialte khua 24 Khrihfabu 26 chung ummi hna an rak ra a kan zoh ning ah a sang tuk kan zoh i president tlun bantuk ah kan zoh ko cu mu bia ka van chim tik zongah khin hmual a nei tuk fawn biatak in ka van chim i ka chimmi cu kha nanmah zong hi atu ah tangka la kha nan ei i hi tangka hi Laimi siseh American ummi hna nih hin rum tuk ruangah an pekmi si lo an fa le hmanh ei sian din sian loin thlarau zawn ruahnak in an hlutmi hna a si caah sullam nei takin ṭambu ṭha law nan hman lai. Cuti lo ahcun ningcang lopi in na soksam si ahcun na ai aw ah a ṭuan duhmi kan khin ko lai tiah khin ralṭha in ka chim bak ve ko. Cuticun ka chim hna ka biachim pawl kha dawnnak le ralṭha ka chim a donghnak ahcun an lu bik rian kha ka chuh rua keimah kha anmah ve lo ah khan cuticun ka lak ruah an kan ruah i cucaah khin a kan phuaknak kha a si. A fak tukin an ka tuah ka ti duhnak maw? Mah tikah minung lei kap in a ze zia Bawipa ka palhmi pakhat hmanh a um ṭung lo. Dawtnak in ka chimh, ka pum kai pe, ka caan ka pe, ka chawva kai pe. Hi tluk in ti ko selaw Laimi chung hmanh ah hin atu kanmah chan hrawnghrang ti ko seh aa pemi ka tluk in man um lai lo zia Bawipa hi ti ngai ngai na zan khuadei ka ṭap bak ve ka lung fak bak ve ka it kho lo fak bak minung sinak ah so ngaihthiam khawh lo in ka rak um ve lungfak bak ve ko minung sinak ah maw nain hi camipuai ka sung ahcun next level ka kai kho lai lo a ngah lo on hau ka theih sihmanhsehlaw a ngah ve lo a fak tuk ve si lo maw nan si cio ko maw na lung an fahtertu ziah ka palh ṭung lo ka palh lomi pia pe cute a kan tuah ko cu tiah khan okay zeitin in dah Thiang Thlarau nih a ka cawnpiakmi kan chimh lai keimah ka palh lonak kong ka ruah fatin tein ka lung hi a thar a fak ṭhan lengmang A ni le a caan, a thla tam tak ka rak rau. Nikhat ah si lo, thlakhat ah si lo. A rak rau tuk ve. Caan tam tak rak lak ve. Cu hnu ai a donghnak bik ah ngaihthiamnak tlin ka von neihnak cu hitihin a si. Keimah lei kap in ka palhnak kha a ka ruahter. Ka fa, amah palhnak na ruah chung cu na lung a fak peng ko lai. Sile cu bantuk bia Cu bantukin an tuahnak a ruang von ruah ta a ka ti. Ka von ruah i hitihin a si. Aw, a mawh ve lo. Kha bantukin an ṭhutdan cuh dingah le a lu bik rian cuh ding phun ah pei ka lawh ka lawh pah ve cu ka biachim pawl kha tiah keimah lei kap tu kha kai zoh. Kai zoh tikah ee a va hmaan dah. A mawh ve lo cu te. Kei zong cu kha bantuk ruah ning pei ka um sual ve cu ta tiin khan keimah tu ka palhnak tu ka von hmuh tikah hin a cung ah khin lungfah a um kho ti lo. Ngaihthiamnak tling a rak ra. Nu le pa hna ngaihthiamnak tling a ra tikah hin kan chim lai maw? Ngaihthiam ti ruangah hin na philh lai ti nak si lo. Na tonmi thil cu na chan chungah na philh ti lai lo. Nain thluachuah conak ding caah cun na ngaihthiam hrimhrim a hau ko. Cucu amah caah a si lo. Nangmah tu camipuai na onnak ding caah a si. Nangmah na ngaihthiam hmasa a si ahcun nangmah tu na dam hmasa lai. Nangmah na dam si ahcun camipuai na on ca next level ah an kaiter lai. Cu kong fak tukin 2019 ah ka ton hnu lawngah ngaihthiamnak nun timi ka fian i Cun minung pahnih le pakhat le pakhat kar i maw minung pahnih buainak an tlawn tik i remnak ser tik zongah zeitin lam timi tampi Bawipa nih ka cawnpiak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah hitin kan chim cang lai. Nang zong na lung an fahtertu, na ngaihthiam khawh lomi minung a um lai lo ti cu chim awk ṭha lo. A um si ahcun zei ruangah dah khuatekhan an ti ve timi te kha Aw, cu bantuk a ka ti ve ding in pe hitin khatin ka um ve cu ta tiah na sining ta kha hmu khawh i zuam peng ko. Minung tampi kan ngaihthiam lonak a ruang cu kanmah le kanmah defend kan tuah tuk. Ka palh lo, ka hmaan deuh tiah khan khatalei minung tu kha sual kan i phaw peng caah khin dakaw. Cucaah hin cu camipuai cu kan on khawh lonak cu a si. Kan nuva kong kan tonmi te ka van chim lai, a donghnak ka van kal cang lai. Nu le va zong ah khin a ra ko, voi tampi. Le voi khat cu kan nuva ka kong ah hin kei kha hitin si Khrihfabu sorry family pakhat nih rawi a kan kawh kanmah khua khan si. Rawi kal ning sile tlawmpal te a tuan deuh rih. Ma cu zanlei cu thawngṭha thlah ding ah khin 7 Minute Gospel kha record tuah ding ah khin inn tang ah khin ka studio room ah ka va lut. Ka dawt chikkhat tein thawngṭha record ka tuah ta lai. Cuticun ka rak ra lai. Chikkhat te vun hngak ta ka ti. Ei law ti. Cun ka van tuah tikah ka tlamtling lo. Minute 15 ka dih lai ti ka ruahmi kha minute 30 ling lo ka rau sual. A tlamtling ti lo ai. Camera hmai mai lo mah lo pi biachim i fawi lo. Na ziak lo ahcun van ṭhuai hmanh a fawi bak lo. Preitat um bak lo pi camera pi lawng kha zoi biachim he ngaih cu a nuam tuk nain behind the scene rak nuam lo taktak. Anyway, so mah tikah hin ka rau sual tikah ka fale kha an rawl ṭam tuk cang i nan theih ko nu le na fale rawl ṭam cu an buai cang cu an ṭap cang an buai cang tikah kan nu a inn puan ve. A inn puan a thinhun mah tikah cun kei nih le ka ra kho ti lo. Inncung ka kai rih lo, basement ah si cu maw. Mah tikah khin hnanawk le ka pe duh lo, a ka hngak i thinhun pah buin rawl kha chum piak cang in khauh sui kha ka fale ca chum piak rawl rak dak cang. Cutin ka van dih tikah cun minute 40 dengmang si cang. Ka van kai kan nu min mai chia cang. Nu le va cu kan theih ko cu. A thinhun tiah ka van theih bak ah khin a ka a holh lo nain ka ka theih kai ziak tho. Minung hi nu le va lawng si lo maw? Kan mit au nih zahan kan chim bak ah khan thinhun mit au cu aa theih pah cang cu. Mui muh a hau lo. Phone chung zong ah hin thinhun awcawi cu theih pah khawh a si. Cu lo maw? Thinhun awcawi, thinhun mit au cu mithmai zo bak a theih. Aa rem. Kan nu thinhun cang ti ka theih. Mah tikah hin a thinhun ti ka theih tikah ka thinlung chungah a rami ruahnak cu inn rian pakhat kha ṭuan sehlaw tahchunhnak maw ṭhutdan remh ti bantuk pakhat kha inn rian ṭuan sehlaw a thinhun hnga lo. Atu cu thawngṭha ka thlahmi si caah hin Pathian bia dakaw ka tuahmi si. Thil dang ka tuah ṭung lo, ka palh ṭung lo tiah khan keimah le keimah defend kai tuah. Mah tikah khan inn rian ṭuan sehlaw a thinhun nga lo, thawngṭha si caah thinhun. Hihi cu a hmaan bak lo tiah ka thinlung cungin sual ka phawt i Ka von timi cu ka kaan chuahmi cu na thin tawi tuk nai thlen hau. Amah baka suak ka phuh. Thinhun pah buin ka bia chimh chimh si ve tikah a theih tuk ve kan kan nu zong nih khan theih tuk. Nu le va cu maw khi kan i theih cia cu. Mah tikah a thinhun chinchin cang. A cu tluk in rau i rat kai chapchap i e tiah tha tein chon lo ah thinhun bu in nangmah na thlen hau ka von ti cu. A thinhun a zual cun a puak bak a puak ve ko. Kan i chon kho ti lo. Ra roi kan kawmi in kan kal lai. Ka huam lo ka kal nangmah lo. A ka zul kho ti lo. A si lo ra kan kal lai ti cu a duh bak ti lo. Nangmah lo va kal ti a hla tuk fawn lo le motor pahnih kan nih fawn. A tha na ra hawl lo si ka kal ve ko lai ka ti le. Kai hun tir ve ka kal. Ka fapa tu kha ka kalpi. A niang cem te cu product pe. Innte nu kanmah khi aa naih tukmi kan si tikah hin siapa sianu te ra lo nan unu kha thinhun le ka chiah tak ko ka ti. Kei hi khi thu ka hman tuk lo sining kha ka chim ka hmang ngai tikah khin le kan i sipa le kan rat lai ding ah khin cucaah kan i chuah sual i thinhun le a ra ti lo ka chiah tak ti le a duh ve lo tiak nu zawn ah ka chot sianu na ra lo bak ahcun kan ei la lo tiah khan a von ra te tiah khan a von nawl chi tikah khan ei lo ka ra lai ti an i chawnh rua cu an i chawnh lio kei nih le rawi ka hngak hoi lo kei tak ṭhiamṭhiam minute lei nga man rau rak phan rak phan le midang pawl an um ko cu mileng pawl inn dong li kan si cu maw an dong le si le zia sianu ti nan saya pa hi ka ti ve cu Atu zong hi zozo rawi ka hngak lo hi. Capo pa biatak pa phun a van ṭhuat le. Ah, zapi um lio ah cu kan i kan i ni ve ko. Nan kan pani kar ah cun ngah ti lo. Motor dang veve kan ra. Inn kan tin kan i chon huam ti lo. Chon du ve ti la ka chon ve ka chon ve bak lo. Amah sual bak kai ka phot ve. Ka thinhun pa ko tak tein. Nan ngai ngai cu zei hua sa lo cu. Khakha tu nai ka chim mi si. Lungthin ṭhum duh lo kha a si. Pakhatnak maw, ziah innchungkhar pa cem ka si ṭung, thil dang ka tuah ṭung lo, ka hmaan ka palh lo timi keimah le keimah khakha uahnak timi si. Khakha a ṭah timi kha takha si cu. Khakha ka lungthin ṭhum duh lo pakhatnak. Pahnihnak ka ngaithiam kho lo. Mah a thaizing phan ka fale siang va thlah. Sun i tlak an i chawn lo. Kan um peng. Nang kei kai timmi cu keimah ka thinhun. Mah ca ka thinhun a dam hlan lo chung ka chawnh lai lo ka ti. Khan chungah ka um le thla ka cam peng. Cu ni tlak thla ka cam. Chuak ka chuak fawn bak lo. Kan i chawn bak ve fawn lo. Ka fapa nih theih. Ka fapa nih theih le a rak ṭih ni. Nunu, papa nih an chawnh cang maw? A ti. Na pa nih chun i ta ka chon dih lo. A ti bak ve. Cu bak cun ka pi le ka pu te inn ah khan kal lai ka ti. Kai chuah ti le ka fa he khan lai shau pass ko cu kan kal cu zan lei sang te si le ka fapa a niang deuh te he khan ka fanu a niang deuh he kan van kal le a rak kan dawi cang. Ke in vak hlah tiah khan a zo chia ngai cu motor va kan ni khan lai shau so so si. Na ani nih khan thinhun ruang in kal ah khan a ka ruah le cu bak cun ra ti cu duh lo. Lampi bak ah khan a zo chu chiang ai. A thinhun chinchin cang. Thinhun tuk le a puak cang in phan bak ah zei na duhnak cu si. Cia kha a buai cang. Kei zong ka thinhun ve ko. Thinhun le kan i si. Bia el nak ko cu bia si timi cu nu le va cu nan si cio ko lai le bia kan i el pah. Le mah tikah hin amah tu kha fa a ṭah tuk. A ṭap tuk i kaa nuam maw? Nuam bak ve lo. Ka i nuam bak ka fapa zong a ṭap ve ko. Cu bak cun ka thinlung ah a rami cu Bawipa nih a ka sik ko. A ka sik i nan nu pe sual na phawt cu na sining nai hmu lo maw a ka ti. Cu bak cun ka nupi dirhmun in khua ka ruat chun. Amah dirhmun ah keimah kha ka von cangter ka ti lai maw? Eh, a rak mawh ve lo hi ta. Zo law, minute 15 ka rau dingmi kha minute 10 nih ka rau. Ka fale rawl ṭam an buai cang tikah a thinhun. A cu ruangah ka kei nih khan kai lak i cuticun mah tikah khan a buaimi kha si. So mah ca mai lei ah hin te nan buai tikah hin nangmah lei lawng pi kha ruat lengmang hlah. Khatalei minung lei zong van ruah pe chum hmanh. amah dirhmun ah khin von cangter ve hmanh law amah dirhmun ah keimah si ve seh law tiah khin von i zoh ve hmanh cu tikah tampi na fian te ko lai. Cun ti pahnihnak nu le va kar ah siseh, innchungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, unau le rualchan cinnak sinah siseh, remnak nan ser tikah zeitik hmanh ah sual phot in khatali minung kha chim duh hlah. Sining taktak tu kha chim ko. Biadawh le khi nangmah kha ka palh lo ruangah khan keimah ka palh lo in nangmah nih hitin na tuah ca khan ti duh hlah. A hmaanmi kha chim ko. Kan nu sin a ka chimmi cu mah tikah ka nawl, ka daw, ka ngaithiam. Zahan zan ah saupi in video recording ka tuah sual i ka rak kai tikah na mithmai chia i na mithmai chia ka hmuh caan na thinhun ti ka van thei i caca kei zong ruah lo pin ka thinhun suatnak kha si ve mah ca hin na thlen hau te kan ti sual cu ni cun ai thok i kei zong ka thinhun cuahmah i mah ca khin hi vialte a cangmi kha si sorry bak si mu nangmah ruangah si lo keimah zong ka rak palh ve ko tiah amah kha sual phawt lo tein a sining taktak tu kha ka nawl tikah aho cio bu mihrut kan si lo cu kan si lo tikah kan theihthiam nanmah zong nan Khrihfabu zongah khoika paoh siseh cuticun tuah ve te mah ca nihin ni ah hin mi na ngaihthiam khawh lonak le na lung an fahtertu minung kha na chung lei ah na chiah peknak a ruang cu ka palh lo ti phun in khan nai ruah i anmah lei kap lawng palhnak kha na zoh peng cu cu ruangah pe hi camipuai na on lonak si ko ka nau hi camipuai na on hlan lo chung cu na family ah chungkhar nuam a cang kho lai lo chungkhar vanram na ser kho lai lo a dammi chungkhar nan cang kho lai lo Bawipa nih pek an duhmi thluachuahnak taktak kha nan hmu kho lai lo rumnak tling Pathian mithmai ṭha co na duh ahcun hi camipuai na on hau Cucaah zumtu paohpaoh nih kan ngat lo dingmi, hrial khawh lomi camipuai a har zong a har bikmi camipuai a si. Pakhatnak kan lungthin ṭhum hi a si. Pathian hmai ah toidor nun hi a si. Nidang tu ah toidor nun sullam taktak kan cawnpiak te lai. Tuzan tu caan um ti lo caah mu. Nidang tu ah thaizing kip tu kan cawnpiak lai. I uah phorhlawnnak pawl kan pet ti ṭhan ko lai. Tuzan ah ka chim duh cemmi cu hi camipuai na onnak ding caah cun keimah timi na tisa duhnak a sung khan a hau. Pathian hmai ah a sung na khan lo ahcun Pathian hmai ah ngaihthiam ding ah nai timh lo a si ahcun Pathian nih next level ah an kaiter kho lai lo. Next level ah kai na duh i Pathian sinin a hmaanmi a dikmi thluachuah co na duh ahcun keimah timi na lungthin a hakmi vialte na lungthin vialte i ṭhumh. Bawipa hmai ah a sungkhan cang. Cun na lung an fatertu minung kha ngaihthiam ve. Minung kan si cio caah palhnak ngeih lomi minung kan um lai lo. An pal ruangah na lung an fahter sual si zongah minung pei si ve, mi chambau pei si ve cu theithiam piak law ngaihthiam ko. Amah ca nakin nangmah ca a si. Ruahnak kan cheuh lai. Nanmah le nanmah kar a si ahcun family hna nan si ahcun va leng te va nawl te u. Amah nih anak in nawl dingmi hngak hlah. Thil sining tu chim ko. Ee ka palh ve ko ka ngaithiam. Hitin ka rak ruah sual ve caah hitihin na ti ve ruangah kei zong nih hitin kan ti ve si. Na maw lo nangmah le ka biaruat ahcun si ve ko. Kei zong minung ka si caah ka ruah sual ka ti sual ka chim sual ve tiah thil sining bak tein honest tak tein maw lungthiang tein chim ko. Cu na thimi lam Pathian duhning tein ngaihthiam nai timh i remnak ser nai timh caah Bawipa nih thluachuah an pek te lai. Damnak taktak a ra lai. Double thluachuah a ra te lai. Hallelujah. Bible pakhat te kan van rel lai, kan rel piak lai cu te cu kan dih ter cang lai. Peter kuat khannak a ngan panga relnak panga in relnak pakua tiang ka rak rel lai cun ka van dihter cang lai maw tuzan caah Peter kuat kha a ngan panga relnak panga in pakua karah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuhmi pawl zong nih upa deuh pawl kha a nawl nan zulh hna lai i nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u ti hallelujah zei puan i aih u ti Toidornak puan i aih u law pakhat le pakhat i bawm u a ti. Mi tangdor timi cu kanmah nakin a fimmi hmai ah si lo dakaw. kanmah tluk te a si lo zongah cu bantuk minung hna hmai ah na nun nai ṭhumh khawhmi kha toidor nun pakhat cu. Cucaah Bawipa nih hin toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mi toidor cu vel a pek hna a ti te. James zongah a chimh, Peter zongah a chimh, tampi na chimh lai. Mi lungpuam cu Pathian nih a doh bak. Mi ua le mi phorhlaw cu Pathian nih a doh bak vel nei lo. Keimah ai timi lungthin ṭhumh a duh lomi cu Pathian nih a thluachuahnak a pek bak lo. Cucaah kan lungthin kan ṭhumh hau. Relnak paruk cucaah cun ti a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khuasa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlor te hna lai. Hallelujah! Pathian hmai ah na lungthin nai ṭhum si ahcun Pathian nih an cawisan hrimhrim lai. Relnak pasarih amah nih an zohkhenh hna caah na lungre theihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Bawipa kut cungah chia dih law Bawipa sinah chim dih ko. Bawipa nih lam an serpiak ko lai. Nan buainak vialte Bawipa nih remnak an pek lai. Nangmah nih na tuah dingmi cu na lungthin kha i ṭhum law Pathian tangah i dor law cun ngaihthiam nun ngei cang. Hallelujah! Na tuah dingmi na tuah ahcun Pathian nih a tuah dingmi a tuah ve te ko lai. Relnak pariat ah fimhrim tein um u, nan ral ralring tein um u, nan ral khuachia cu seh awk kawl ah khan chinteih bantukin a vak cuahmah ko ti. Na nun hrawh dingah, na family hrawh dingah, na Khrihfabu hrawh dingah Satan nih cuticun rian a ṭuan. Kha ve bantukin nangmah lei kap zong na tuah dingmi a um ve. Na tuah dingmi na tuah ahcun Pathian zong nih a tuah dingmi rumnak taktak a thluachuahnak an pek te lai. Relnak pakua donghnak bik nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei i nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an in ve ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal nan in hnu ahcun velngeihnak in an a khahmi Pathian Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin zungzal a hmunmi a sunparnak i hrawm dingah an kotu hna nih cun tlinnak an pek hna lai i fek fah fehnak le thazaang le a fekmi hram bunhnak an pek hna lai ti. Hallelujah! Pathian nih a zungzal a hrawm a sunparnak an hrawmh hna lai. Ko ka nau simple te a si. Nain a har bikmi camipuai zong a si. Lungṭhumh timi hi a fawi lo. Ngaihthiam timi hi a fawi lo. Ka rak ton tuk ve cang caah a fawi tuk tiah kan timi cu a si lo. Nain a fawi lo zongah hi camipuai kan awn a hau. Na on lo ahcun Bawipa nih an cawisan kho lai lo. Kan lungthin cio ṭhum cang hna usih. Na nunnak khoika area ah dah na lung nai ṭhumh khawh loin na tisa duhning in na zulh lengmang mi ṭha tein ruat u zan ah na nunnak Bawipa hmai ah a sung khan dingah sawm kan duh. Mi nih na lung an fahter. Na rem lomi minung, na ngaihthiam khawh lomi minung, na huat pahmi minung an um si ahcun tuzaan hi na caah thluachuah zan si hram ko seh. Ngaihthiamnak zan si hram ko seh. Luatnak damnak hmumi zan si hram ko seh. Sile thla kan cam ṭi lai. Na lungthin ṭha tein vun ruah law hiti kan tuah lai maw? A tak tein surrender a sungkhanmi nun a tak tein kan langhternak ah aho cio paoh Pathian nakin liannganmi ho kan um ti lo. Kan i uah cio, kan i phorhlawt cio. Keimah ai timi deuh lawng kan si dih ko. Ai khah lomi phorhlawtnak kan nei dih. Kan lung a ṭhawng, kan lung a hak dih. Bawipa hmai ah kan lungthin ṭhum a duh lomi lawng te kan si pah cio dih ko. Ai dannak cio mu. Cucu ka palh ko ti naa theih i Bawipa hmai ah tuzan sin thawk in sungkhan nun ka lungthin kai ṭhum cang lai. Pathian duh ning tein hi a har bikmi camepuai on dingah ka pum kai pek i ka lungthin Bawipa hmai ah kai ṭhum ko, ka sualnak kai phuang ko lai tiah a duhmi paohpaoh hmai ah khuabil in Bawipa hmai ah thlacamnak kan nei lai. Zaangfahnak te von chuah ko la a hmai salo zong a pawngkam ah khan ti sungkhan lungṭhumh langhternak ah khukbilnak he Bawipa sinah thlacamnak kan nei hna lai. Von chuak cio usih ho cio paoh. Von ra ko. Pathian hmai ah lungthin ṭhumh a duhmi paoh. paohpaoh Bawipa hmai keimah hmai si lo na Pathian hmai ah a si. Cu a sung na khannak na langhternak Pathian hmai ah khupbil in na tuahsernak in langhter law Bawipa camipuai ka rak sung ko. Voi tampi na ka hneksak nain ka lungthin ṭhumh ka duh lo, ka lung a hak, ka lung a khon. Kai porhlawt i uamnak ka rak neimi minung ka si. Cucaah hin camipuai ka on lo ruangah hin thlarau lei ah ṭhangcho awk tluk in ka ṭhangcho lomi a si. Tuzan ah na bia in Bawipa na ka theihter caah kai lawm. Na hmaika ah ka lungthin kai ṭhum. Zeihmanh ka si lo Bawipa. Kei cu a ka khamtu na ka kham sawsawmi sermi sawm men ka si. Mi niam te ka si. Kai uah sual ruangah Bawipa ka ngaithiam ko tiah na lungthin vialte kha i ṭhum dih law Pathian hmai ah khan a sungkhan cang law Bawipa ka ngaithiam ko tiah khan thla na cam lai pum na ap lai na lungfah na lung an fatertu na ngaithiam khawh lomi cun na huatmi minung kha a hmin na sa piak lai mi nih an theih sual na phan si le din te na sa lai tahchunhnak ah ceu ceu si ahcun Bawipa ceu ceu hi ka rak huat sual ceu ceu hi ka ngaithiam khawh lo sual tu zan i sin thawk in ceu ceu kha ka ngaithiam cang lai tiah na huatmi na rem lomi minung kha min sa law thluachuah hal piak law a tak tein na ngaihthiamnak kha Bawipa hmai ah langhter ko. Kan dihlak tein Hallelujah voi thum sunparnak kan pek hna lai i pum ap thlacamnak, sungkhan thlacamnak, ngaihthiamnak thlacamnak kan nei hna lai. Khan ni thum. Hallelujah. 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 Bawipa ka ngaithiam. Bawipa, kan thinlung a hak tuk. Ka miphun hawina palnak siseh, keimah palnak siseh, Bawipa, kan ngaithiam ko. A har tukmi camipuai, on lo a ngah lomi camipuai, Khrihfa a simi paohpaoh nih Bawipa hrial khawh a si lomi camipuai, Bawipa kan sung i kan lung a hak, kan lung a ṭhawng. Na hmaika sungkhan nun neih kan duh lo. Na hmaika kan lungthin ṭhum kan duh lo caah hi Bawipa ka Pathian nu co awk tluk in thluachuah kan co kho lo. Innchungkhar kip kan buai. Khrihfabu tam tak kan zaw cang. Bawipa CCBC Khrihfabu siseh, Dallas chung umi Khrihfabu vialte siseh, Bawipa ka miphun hawi hna a simi Khrihfabu tam tak Bawipa an zaw cang i an buai cang nak a ruang cu camipuai kan sung i kan lungthin ṭhum kan duh lo caah hin a si. Bawipa nang na duh bikmi lungthin cu Bawipa kan lung toidornak lungthin, nawlngaihnak lungthin, lungthin a ṭhummi kha a si. Ka Bawipa, ka Pathian no, tuzan ca kan sining na kan hngalhtermi cungah ka i lawm tuk ee Bawipa. Bawipa, tuzan na fale nih thawngṭha an theih tikah hi Bawipa, pakhat le pakhat kar i ngaihthiam khawh loin a neimi hna ngaihthiamnak an neih khawh nakhnga Bawipa an thlarau mit au piak ko sawh. Bawipa lung a hangmi an thinlung Bawipa ṭhum a duh lomi vialte Bawipa an thinlung mer piak cang law diamond bantukin a hangmi an thinlung vialte kha Jesuh Khrih lungthin ah Bawipa kan thlen piak ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Bawipa a zaw cangmi ka miphun hawi hna damter cang ko. CCBC Khrihfabu chung zong ah hin Bawipa minung tam tak thlarau lei ah thinlung lei ah a zawmi an tampi. Bawipa damter cang law Bawipa ka Pathian no hi camipuai hi Bawipa a awnmi Bawipa an si khawh nakhnga ding caah Bawipa zaangfah ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Tiang Thlarau na fale vialte Bawipa Tiang Thlarau na fale vialte lam hruai ko sawh. Na fanu na fapa le vialte Bawipa an nunnak ah hin ka Bawipa lam hruai ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Bawipa ka Pathian nu lungthin a ṭhummi hi na dawtmi na fale vialte ka Bawi Jesuh na min thiang thluachuah ka pek. Bawipa na hmaika tuzan lawng si loin a tak tein Bawipa nifatin te an nunnak ah hi Bawipa neksaknak na tuahmi camipuai a onmi fanu fapa siter ko tiah ka Bawi Jesuh na min thiang thluachuah ka pe. Ka Bawipa an lunghahnak vialte an lungṭhum khawh lonak vialte Bawipa tuzan ah Bawipa na ṭhumh piak caah Bawipa Thiang Thlarau na cungah hin kai lawm. Bawipa kan tuahsermi nakin kan lungput kan nunzia hi Bawipa a biapit deuhnak Bawipa na kan hngalhter in na fanu le na nih na fapa le na nih na hmaika Bawipa lungṭhumh bu tein an ra. Bawipa ka Pathian damnak thluachuah run pe ko sawh tiah na min thiang thluachuah ka pek. Bawipa a tak tein Bawipa hi na fale hna nih Bawipa teinak thluachuahnak run pek law lamhruai ko sawh tiah ka Bawi Jesuh na min thian in thluachuah ka pek. Bawipa an lungdam lonak vialte damnak thluachuah run pe cang ko. An lunghaknak vialte Bawipa nemnak tisa bantukin a nemmi Jesuh lungput ah Bawipa run thlen piak cang ko tiah ka Bawi Jesuh na min thian in thluachuah ka pek. Bawipa hi na fale hna nih Bawipa na hmaika sungkhan in Bawipa lungṭhumh buin na hmaika an ra. Bawipa an ra ning tein Bawipa a tak in Bawipa lam rung hruai chinchin law tuzan ihsin thawk in Bawipa a tang rimi an hmailei nun caan vialte cu an lungduhnak le an taksa duh ning in lunghak le lungkhawn ngai in a kalmi si ti loin thlarau camipuai a sungtu si ti loin Bawipa hi neksaknak camipuai cu Bawipa a teitu a ontu Bawipa sin rumnak taktak a simi thluachuahnak taktak comi fanu fapa ah lamlung hruai ko tiah na min thiang thluachuah ka pe. Ka tu le nih ka aw an thei, ka hnu an sulh na ti. Na tu le a thar in na aw na kan theihter caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan palhnak, kan chambaunak, Bawipa na kan hngalhter caah na min thangṭhat um ko seh. Bawipa tlau len thai dingah, rawk thai dingah na kan sian lo caah kan na aw in na kan auh ṭhan i Bawipa kan nunnak kan lungthin na kan sersiam caah na min thangṭhat si ko seh. Hi na dawt tukmi na Khrihfabu CCBC Khrihfabu na thlenpiak ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. A sawmi vialte dam cang seh. A thinhunmi vialte dam cang seh. A lungfami vialte dam cang seh. A lungkhonmi vialte lungthum cang seh. A phawlomi vialte toidor nun nei cang seh. Jesuh min in thluachuah ka pe. Jesuh min in thluachuah ka pe. A ngaithiam ko lomi vialte ngaihthiamnak thluachuah um cang seh. Bawipa nawl ngaih duh lomi vialte Bawipa nawl ngaihnak thluachuah um cang seh. Jesuh min thluachuah ka pe. Ka Bawipa, Thiang Thlarau Pathian, ka Bawi Jesuh na cungah kai lo. Ka bia cu a lakin ka sinah kir lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan thawngṭha a ngaimi vialte cungah na tlinter cang caah na min thangṭhat ko seh. Hika hmun i ummi siseh, online na kan ngaitu siseh, an dihlak cungah ka Bawi Jesuh na min thiang thluachuah ka pek hna. An dihlak cungah na thluachuahnak thar um ko seh. Nifatin zarhfatin tein a har bikmi zumtu nih kan philh nga dingmi camipuai on khawhnak nun Jesuh min thluachuah ka pek hna. Bawipa, nangmah tu nih lam hruai chin ko. Kai lawm, sunparnak vialte ka Pathian nangmah kan pek. Upat thangṭhatnak vialte Bawipa nangmah kan in pek. Na min tiang cu zungzal zungzal thangṭhat si ko seh. Lawmnak bia chim cung lam khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Sile kanmah le ṭhutnak cio kan vun kir ṭhan lai.